Watée geuadeueb lé Allah Taala, bak watée nyan ureuëng nyang seumayang pun akan terkena uap daripada azab yang Allah berikan kepadanya. Maka ureuëng nyang hana seumayang beuaséng jih. Nyoe ibu-ibu, bapak-bapak, ya, abang-abang, tuha peuet, teungku imum, ketua pemuda lorong, anggota-anggota tuha peuet, nyoe singoh ukeue, singoh musrembang ukeue, singoh mupakat-pakat ngon kicik. Mita tanoh biôh teuk geuh nyan. Oh, ujoe-ujoe keu mupakat-pakat geuh nyan. Jih hana peureulée luwah doh, ha, biôh untông. 15 kali 20 ka jeuet na. Tapi lôn deungoe bunoe na tanoh hibah, bunoe tanoh wakaf untuk desa, peugét noe nyan ju. Nyang khusos keu ureuëng hana seumayang. Oh. Tapi nyang lagak meunyoe tanoh, ha, kamoe nyang lagak meunyoe tanoh, ha. Blah neuen teumpat peukuburan ureuëng nyang seumayang, blah wie teumpat peukuburan ureuëng hana seumayang, bak teungoh jalan, nyan lagak na. Boh pamflet beurayeuk, tuléh dari seumén. Khusus perkuburan orang yang salat. Blah nyoe tuléh saboh teuk. Khusus perkuburan ureuëng nyang hana seumayang. Kadang ureuëng sadar ngon pamflet, oh, sadar ureuëng. Sebab ureuëng sadar hana teuntée jih, hana meucéh dari ceuramah, kadang ngon baca pamflet, oh, sadar jih. Ban dibaca, "Oh ya Allah, ya Tuhanku, na peutakarat tinggai seumayang dah." Meunyoe blah nyan tanyoe singoh, oh, hadeup dah rasai. Ha, soe jak saweue tanyoe. Raya tulisan ni beurayeuk. Dan iji meunyoe ijak meu'en-meu'en ngon inong, inong i bisa dimuayang ngon lakoe i. Ayah i, tanyoe singoh blah toh. Ni ji. Nyoe keu contoh, nyoe keu contoh. Geuyue tanyoe meugaséh sayang. Contoh, nyoe keu contoh. Tanyoe na bak-u muyueb dikeue rumoh. Bak-u muyueb. Boh le. Takalon tupée teungoh dikurek boh u tanyoe. Tanyoe beudé angén cit na di rumoh. Teungoh dikurek lé tupée. Nyoe abang-abang lôn tuan ban bandum, meunyoe na keujadian lagée nyoe tanyoe meurumpok dikeue rumoh atawa di likot rumoh tanyoe, adak jeuet, tupée nyang teungoh dikurek boh u nyan bang, kakak, bék tatimbak ilée. Peudiyeu ju ilée saboh, ha. Adak tatimbak tatupée nyan umpama maté, nyang boh u ka beusot nyan han cit dipajoh, han tapajoh cit. Tinggai cit inan. Bék timbak ilée, peudiyeu ju. Peuingat dong bak tupée. Nyoe saboh kupeudiyeu, bék kapeudua. Beudé angén gasa ayub. Geuh nyan dong jih. Ngat timang. Geuh nyoe, ijih tupée nyoe bang, kalau binatang, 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 dia tidak congok. Bukreh congok, bue congok, tapi ingat, makhluk Allah yang paling congok lam permukaan bumoe nyoe bang kon binatang, tanyoe manusia bang. Tanyoe. Ji binatang nyan kan, binatang nyan. Iji meunyoe tupée dikurek boh u saboh, dipeuabéh saboh ilée barô ikurek nyang laén. Hana, hana ikurek, hana ikurek ideh. Mai lôn bak u lôn teungku, bak u lôn na lhée boh sigoe teungku ikurek teungku, lhée boh tupée. Lagée nyan iji. Kon lagée tanyoe binatang, kon lagée tanyoe, tanyoe wie-wie uneuen tameu'en. Gaki nurot nyoe taraba jih tamat nurot nyoe tasungke. Kita yang paling congok, bang. Maka meunyoe na binatang lagée nyan, adak jeuet, adak jeuet, bék timbak ilée. Nyoe malam nyoe ingat, bang, kakak ibu. Nyoe kon masalah huköm malam nyoe lôn sampaikan. Kalau ibu bapak tanyong, huköm tatimbak tupée teungoh icurée-kurée boh u kiban teungku, meunyoe lah huköm jeuet, timbak ju. Tapi nyoe nyang lôn peugah malam nyoe, kasih sayang, nurani antara sesama kita makhluk Allah. Nyoe bagi abang-abang, adik-adik lôn tuan ban bandum nyang pernah timbak-timbak tupée, bang. Na tom teuingat tanyoe watée lheueh tatimbak tupée, kadang ijih na aneuk dua neuk lam umpung teungoh ipreh mak jiwoe. Di ketika mak jih tatimbak, aneuk lam umpung menanti kepulangan orang tuanya mencari rezeki. Beungoh dipreh hana woe, cot uroe belum tiba, sore harinya juga tidak sampai, keesokan harinya juga hana woe. Bak watée lagée nyoe, bagaimana posisi anak yang na dalam umpung yang belum sanggup berusaha? Tanyoe, teungoh tupah seumula itimbak, maka mangat ratai. Oh, gali gamen ma tanyoe. Nyoe nyang timbak-timbak leuek. Timbak kan pineung. Nyoe abang-abang lôn, abang-abang nyang na-na beudé kayue rumoh ka jeuet pinah, bang. Tatimbak leuk. Kadang leuk nyan na neuk dua neuk lam umpung. Oh, kamoe i lapang inoe Teungku, leuk-leuk agam dong kamoe timbak. Tateupeue leuk inong ngon leuk agam. Pakon baju keusuuem dak malam nyoe kadang. Nyoe ban dah mulai nyoe. Bèk ilèe, bèk timbak geuh nyan. Nyoe kon masalah jeuet han jeuet, boh. Nyan teuk bèk peukeumuman teungoh beungoh. Geupeugah lé Teungku beukam kon kira han jeuet. Kon masalah han jeuet. Nyoe masalah até nurani. Kasih sayang sesama kita makhluk. Kalau ngon binatang, bang, tanyoe hana bisa meugaséh sayang, ngon manusia hana peulumpo, bang. Lé nyan jih. Ada nyang ubit-ubit nyang Namun, na nyoe beuingat, nyoe beuingat. Kon mandum binatang geuyue meugaséh sayang tanyoe lam agama. Tanyoe udeb mau beuceureude. Geuh nyan jih, na binatang kakak ibu, kalau lam syariat tanyoe geukheun, kalau meurumpok ngon binatang nyan, meunyoe beurani poh, poh. Meunyoe hana, gésé. Na dua boh binatang, aswadaini, dua yang hitam, ular dan kalajengking. Nyoe uleue, kala, teumasok limpeuen. Nyan badai gusuk. Bahkan dalam agama tanyoe, dalam syariat tanyoe, tanyoe kalau ka sempurna takbiratul ihram dalam seumayang. Nyoe. Allah, kana kasad na ta'rad na ta'yin. Allahu Akbar. Ka sempurna niat, hareuem huköm tareuloh seumayang tanpa ada sebab yang jelas. Sebahagian daripada alasan jeuet reuloh seumayang dalam agama tanyoe, bang, jeuet reuloh apabila meurumpok ngon salah saboh awak nyoe dua. Nyan dub geuyue takot lam agama tanyoe. Tanyoe teungoh seumayang leuhô i rumoh. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Diteubiet limpeuen rot sagoe bintéh, gasa. Itanyoe mata cit ka keunan, mata cit ka keunan. Ulah mak ui gasa tak iteubiet. Nyan Fatihah baca aju, ha? Maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyya, nyoe meunyoe mantong jih inan lé kuseumayang habéh keu umu intu. Ijak ju limpeuen na, ihdinas siratal mustaqim, bèk keu ipeukeue keunoe, bèk keu ipeukeue keunoe. Nyan Fatihah, cit ka lagèe nyan tanyoe kon awak nyoe tong lôn lagèe nyan cit. Sama tanyoe. Dilimpeuen meutuwah nyan pi bak tanyoe ipeukeue. Ui, keunoe laju ipeukeue. Ihdinas siratal mustaqim, siratal. Ye tingkat seumayang, jeuet gésé bang saboh langkah. Ikarat bak tanyoe, reuloh seumayang cok parang peuék ju teuji. Lagèe nyoe mau jih. Cit nyan. Bèk tapeudiyeu. Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Diteubiet limpeuen, limpeuen. Tateubiet. Ai, makhluk Allah Taala inan kah? Rahmanirrahim. Ipeukeue ju tanyoe. Ah, ka tamong ju, ho nyang ka tamong, ka tamong ju. Bèk bang peudiyeu tamong lam jakong, bang. Cayée peue-peue nyang na ipeulaku. Ha, bèk peudiyeu. Tanyoe jeuet keu manusia, oh, kon lagèe nyoe, maknanya jeuet keu ureueng, oh, kon ka hana bisa keu makmum, keu imum, keu makmumah beujeuet lagèe nyan. Udeb mah beucarông lagèe nyan. Nah, ya. Dah nyan, itu meugaséh sayang tanyoe sesama makhluk Allah Taala, kadang cit inan tanyoe meurumpok ridha dan kasih sayang Allah. Untuk peue ridha nyan? Untuk apa ridha? Apabila ridha itu ditemukan oleh seorang hamba ketika dia masih hidup di dunia, maka batinnya akan mudah menerima kebenaran. Nyoe malam nyoe kon untuk uloh gob laén, untuk menilik dan memperhatikan diri kita sendiri. Apakah ridha dan sayang Allah itu sudah tertanam di batin kita? Keu tanda tanyoe nyoe, bang, kana redha ngon kasih sayang Allah, batin tanyoe nyoe, bang, até tanyoe, bapak kakak, akan mudah menerima kebenaran. Di ketika kita melakukan satu kesalahan, ada orang lain yang menegur, walaupun yang menegur kita jauh di bawah kita, yang namun meunyoe beutôi nyang dipeugah, batin kita akan mudah menerima. Itu bertanda redha dan kasih sayang Allah sudah tertancap di batin tanyoe nyoe. Bang, bang, dong, ban bandum. Contoh, nyoe keu contoh. Nyoe pakai contoh mangat paih. Nyoe contoh biasa, dong biasa nyang tapeubuet di rumoh. Tanyoe kakak, ibu. Tanyoe teungoh tamupake ngon lakoe tanyoe nyan kok biasa. Nah, biasa 3 minggu sigoe teutap na ya. Keu bumbu lam rumoh tangga cit lagèe nyan jih. Awak nyoe nyang gohlom meukawen hana bisa, hana, oh, awak nyoe bayang, awak nyoe kamoe, nyang buat muprang kamoe, kamoe. Awak nyoe, ayo. Ayo. Teungoh mangat tamupake ngon lakoe tanyoe. Teungoh teumeunak-teumeunak inan. Tanyoe sarang dong, lakoe sarang duek. Keuneuk lakoe tanyoe ayah kah? Tanyoe pih aden talu, ayah kah? Nek kah? Nek nyang kah? Teungoh mangat tamupake, woe aneuk tanyoe sikula SD. Assalamualaikum. Ni tanyoe walaupun teungoh mupake nyang saleuem aneuk tajaweueb cit, kon salam, ka tamong bagah. Tanyoe talanjut ju, aneuk tamong lam kama. Bak watèe nyan aneuk gantoe bajèe. Dari lam kama aneuk dideungoe tanyoe teungoh mupake ngon ayah atau aneuk teungoh deungoe watèe nyan tanyoe teungoh mupake ngon ma. Deungon berlinangnya air mata anak kita keluar. Biasa aneuk oh dipeutoe bak mak sabab aneuk ucé ngon mak. Meunan trok bak mak, kheun lé aneuk tanyoe, kheun lé aneuk tanyoe. Mak, ka jeuet mak piôh, mak. Hana peue mak karab that mupake ngon ayah. Weueh tanyoe keu ayah, mak kalon keu ayah bak dimumita keu tanyoe na lagèe rupa ureueng lom. Umpama. Beungoh ijak seupôt diwoe mak oi. Anco tapak gaki, anco tapak jaroe mak. Dak silap-silap ayah biôh ka jeuet mak saba, mak, mak saba ju mak. Seungab tanyoe inan ibu. Kakak lôn dan abang lôn, sadar kita ketika itu, maka bak watèe nyoe bertanda redha dan kasih sayang Allah sudah tertanam di batin kita. Tapi kalau talawan, ka jeuet mak, sayang tanyoe keu ayah, mak, mak kalon keu dimumita keu tanyoe mak, ka jeuet mak. Ikah apa ka teupeue? Dari ubit kon kah cit ka jra lé peulaku dak ayah kah ka teupeue kah? Ilôn nyan cit han lôn keu ayah kah dek teudrop. Di geulanteue nyan. Kadang-kadang nyoe na iteubiet haba, nyoe lakèe meu'ah bang, kakak ibu, nyoe agak kuto bi ulôn marit nyoe lakèe meu'ah ho. Nyoe biasa haba nyoe bèk diteubiet lé lam babah nyoe. Biasa that diteubiet di akhir daripada pernikahan tanyoe, bak ujong-ujong jih deuh peutakheun. Ilôn teubeutôi cit han lôn keu ayah aneuk lôn, ha, cit han lôn. Dipaksa lôn, roh nyan cit han. Lé paki han ya aneuk lahé laju-laju. Han paki ya. Kon meujahanam dak buet na. Kon meunyoe han, jih ka lapan droe na. Paki han. Singoh bèk lé peuteubiet lagèe nyan narit amat lé tanyoe. Munafik. Ha, nya, ye. Nah, ya, nyang ka nyan. Contoh laén. Nyoe tanda redha kasih sayang Allah ka dalam batin tanyoe. Tanyoe bang, nyang ka rayeuk-rayeuk. Ayo, cik-cik, bandum-bandum. Na adik-adik tanyoe atau aneuk kumun tanyoe ipeuingat tanyoe bang. Cik, bèk cik karat lé meu'en cip ma cik. Nyoe umpama. Hana peue cik karat that. Nyoe hana inoe. Nyoe gampông laén lôn kheun. Gampông nyang hana lam donya ho. Singoh lôn jak ho laén lôn kheun teuma inoe. Meunyoe lôn kheun laju inoe malam nyoe hana leupah lôn woe teuk. Nyoe gampông laén nyoe. Cik, ka jeuet cik piôh meu'en cip ma cik. Judi tak pernah menjanjikan kebahagiaan untuk pemainnya. Betapa banyak orang yang terjerumus ke dalam judi namun hancur keluarganya, hancur martabatnya, hancur nama baiknya. Hana peue bang karat bang, ka jeuet bang piôh, bang cok péng untuk bang bloe bia, bang jok keu aneuk bang beumanfaat, bang jok keu peurumoh bang beumanfaat. That tadeungoe, walaupun yang menyampaikan itu jauh di bawah kita, ketika ini bertanda redha dan kasih sayang Allah sudah ada di batin kita. Tapi meunyoe talawan, aneuk manyak kah? Gob kata, mikah pakon keumaén? Lôn laén, bang. Nyoe meunyoe mantong talawan, bertanda murka dan kemarahan Allah mantong na bak hati tanyoe kakak ibu lôn tuan ban bandum. Nyoe mah salah hati. Dah ya. Keupeue redha singoh di akhirat, Teungku? Redha singoh di akhirat abang lôn tuan ban bandum, redha singoh di akhirat, yaitu ban bandum tanyoe nyoe kakak abang lôn tuan ban bandum, tamong syeuruga kon ngon amalan tanyoe. Tamong syeuruga kon ngon amalan. Seumayang tanyoe hana mampu dipeutamong dalam syeuruga Allah. Puasa Senin Kamis, puasa Ramadan, tak akan sanggup amal ibadah itu memasukkan dan mendorong kita ke dalam surga Allah yang Maha Tinggi. Han sanggup. Kalaulah seandainya amalan nyang tukang peutamong tanyoe dalam syeuruga, sungguh umat Nabi yang dulu lebih dulu masuk surga dibandingkan tanyoe umat Nabi Muhammad. Pakon? Karena umat-umat Nabi nyang dilée le ibadah, bang. Umu awaknyan panyang. Na nyang 500 thon, na nyang 600 thon. Man 600 thon umu, maksiet 400. Taroklah 200, 200, 100 lé lab, 100 thon na cit ibadat. Tanyoe umat Nabi Muhammad ujoe kalon 60, 70. Potong balek 15, tinggai 45. Lé lab 25, tinggai 10. Keudeh-keudeh keunoe limong, tarek nyawöng limong habéh. Kalau tapeubandeng amal ibadah tanyoe ngon umat Nabi nyang dilée, jauh lebih banyak amal ibadah mereka dibandingkan dengan amal ibadah umat Nabi Muhammad. Tapi bagaimana janji Allah kepada Nabi Muhammad? Na lôn tuan, ya Allah, tak kuizinkan umat Nabi yang lain duduk di surgaku Muhammad sebelum seluruh umatmu mendudukinya. Awai tanyoe ngon umat Nabi nyang laén tamong di dalam surga Allah. Maka jih ibu bapak, inoe kon amalan fungsi redha. Teuingat lôn tuan abang lôn ban bandum yo. Saboh seujarah, saboh ceurita. Dulu-dulu nyoe dilée-dilée. Di zaman Bani Israel, ada seorang orang tua yang begitu disayangi oleh Allah Subhanahu wa Taala. Cukup geusayang lé Tuhan ureuëng tuha nyoe. Ot na geusayang lé Allah Taala, geusayang lé Allah Taala nyan bang, dicabutnya orang tua ini dari kampung, geupeuduek bak teungoh laôt bak saboh pulau yang tidak berpenghuni. Untuk apa? Agar amal ibadahnya tidak terganggu oleh masyarakat yang lain. Dubnoe geusayang, geuutus lé Allah malaikat, "Malaikat, na lôn tuan, ya Allah, ambil hambaku itu, cok hamba lôn nyan, peuduek bak teungoh pulau yang ka lôn sediakan di sana. Di sana ada satu pulau yang di sana tak berpenghuni, letakkan dia di sana supaya aman batinnya untuk dia berzikir dan beribadah kepada-Ku. Tak ada orang yang mengganggu di sana nanti." Baik, ya Allah, geuangkat. Sebab bang ya, meunyoe lam gampông tanyoe mantong bang, oh agak meukarat taibadat bang, meukarat. Tanyoe han tatem kheun keu gob, ipakat. Cit ka lagée nyan jih. Ka tapeuteun-peuteun droe, "Ya Allah, ya Tuhanku, nyoe lôn ka kutamong tarekat, ya Allah, han lé meupolitik lôn, ya Allah, han lé lôn uruih nyoe, han lé lôn tamong lam acara nyoe. Sabab kon peulaén doh eunteuk lôn peubrok sinyoe, lôn peugét sijih, lôn peugét sijih, lôn peubrok sinyoe, eunteuk desya lôn ngon ureuëng, ya Allah, lôn han lé tamong lam politik, ya Allah. Lôn ingin bulat-bulat jinoe, bertekad bulat untuk menyerahkan diriku untuk mengabdi kepada-Mu, ya Allah." Ka mulai tanyoe tawajoh, ka tajak sulok, ka tajak seumayang hana tatinggai, tanyoe han lé meupolitik, na ureuëng pakat. Cut, Cut tulông sigoe teuk Cut. I babah Cut mantong ideungoe lé ureuëng gampông Cut. Nyoe meunyoe hana meunang si pulan nyoe Cut, abéh tanyoe Cut. Cut tulông Cut. Cut jinoe hana bisa lé Cut, tron rot nyan Cut, ka Cut tinggai ata nyan Cut, sigoe teuk Cut. Lheueh nyan singoh Cut piôh, Cut piôh keuh. Na sidroe dua nyang jak bak tanyoe lheueh nyan, akhirnya kita terjerumus lagi ke dalam hal itu sehingga lupa lagi kita kepada Allah. Gohlom habéh masalah nyan ka maté, meukeubeuradok ih. Ka nyan? Maka ureuëng tuha nyoe bunoe supaya ibadah nyoe terganggu, Allah letakkan dia di sebuah pulau nyang na bak teungoh laôt, tak ada berpenghuni. Namun Allah sediakan fasilitas untuknya, fasilitas untuk ibadah. Bak binéh pulau nyan, bak binéh laôt na saboh mon, teulaga, mon. Walaupun di pesisiran pantai telaga itu, tetap airnya tawar seperti air yang ada di gunung. Kemudian bak binéh mon nyan, Allah peutimoh sibak deulima, nyang bak deulima nyoe otomatis, otomatis, metik, metik. Lheueh asa masak saboh, lheueh asa masak saboh, lheueh ho hai masak. Pokok jih lheueh asa masak saboh. Jadi ureuëng tuha nyoe lheueh asar tron keudeh bak mon, manoe tueng ie seumayang, mengambil pohon delima, berangkat ke atas, kemudian ibadah, berbuka dia dengan buah delima itu sendiri. Makna jih peue, bang, bang? Ureuëng tuha nyoe ibadah, siang harinya dia berpuasa, di malam harinya dia basahkan lidahnya dengan zikir kepada Allah selama 500 tahun. 500 thon, bang, adé. Malaikat mantong nyang ék-ék tron rot nan, ék-ék tron rot nan, kagum kepada ureuëng tuha. Keuneuk malaikat sabe sujud macut, oh, yakin ni. Tom takalon ureuëng lagée nyoe taat, oh. Ék lom malaikat, ka marit-marit malaikat, sabe-sabe malaikat mengatakan tentang hal ketaatan orang tua ini. Kiban ka kalon acut jih, oh, teungoh sujud. Barô lagée nyan cit lôn kuék barô, kan teungoh sujud cit lôn tron barô pih teungoh sujud cit, kemudian ék sijih barô sai teungoh sujud cit. Cit hantom pri, oh, le ta amal ibadah. Sampai-sampai malaikat Jibril, ketua malaikat nyang na di alam malakut, hana si nyang na di alam jabarut, ya, di alam lahut. Malaikat Jibril, ketua nyang na di alam malakut, kagum bak ureuëng tuha nyoe. Kagum. Tak pernah beliau temukan orang yang taatnya begitu. 500 thon. Basah ngon rateb. Basah bak teumpat sujud. Cit sujud sabe. Tanyoe 5 minét. Dibapo dari lam meuseujid. 500 thon. Tanyoe cuba lôn, uroe Jumaat, trép mantong teungku baca khutubah, meupot-pot tanyoe. Trép tampuk. Engkai piôh lé peue-peue ikot. Engkai baca aju rukon kon. Gom karat. Hana trok siteungoh jeuem pih. 500 thon. Akhirnya sedang malaikat Jibril kagum kepada orang tua ini, Allah tegur malaikat Jibril. "Jibril." "Na lôn tuan, ya Allah." "Adakah kau saksikan hamba-Ku itu, Jibril?" "Na, ya Allah, memang luar biasa ketaatannya, ya Allah. Tak pernah kutengok orang hamba, ya Allah, lagée ureuëng tuha nyoe taat bak Droen, ya Allah." "Jibril, perlu kau tahu, Jibril, dialah nanti yang akan memprotesku di akhirat." Geubi tée lé malaikat, lé Allah bak malaikat Jibril. Kiranya ibu bapak ban bandum, ureuëng tuha nyoe keuh nyang tukang protes Allah teungoh di akhirat. Diceritakan oleh Allah kepada Jibril. Jibril geucerita bak Nabi dan Nabi Muhammad. "Muhammad." "Jibril." "Dilée Muhammad, di zaman Bani Israel, Muhammad, ada seorang orang tua yang begitu taat kepada Allah. Allah letakkan dia di satu pulau. Hana akses untuk teubiet dari lam pulau nyan. Bahkan karena sayang Allah kepadanya, ketika dia meninggal dunia, kami yang mengkafani jenazahnya, kami yang memandikan, kami yang mensalatkan, dan kami yang mengebumikan jasadnya di pulau itu." "Luar biasa Jibril. Tapi Muhammad, kon geukheun lé Allah Taala bak lôn, nyang keuh jih tukang protes Allah teungoh di akhirat." "Protes bagaimana, Jibril?" "Nanti di akhirat, Muhammad, ketika dia namanya dipanggil oleh Allah, ketika amal ibadahnya ditimbang di yaumil mizan, di hari pertimbangan amal, ketika itulah dia akan memprotes Allah Sang Maha Ilahi Rabbi." Jadi abang dua ban bandum singoh di padang mahsyar, bang. Nyoe lagée nyoe geutanyoe kakak ibu ban bandum. Nyoe ramé lom. Sebab beudôh watée nyan dari Nabi Adam sampai umat di akhir zaman. Meusak lagée karéng lam umpang. Mata mandum watée tanyoe menunggu antrian panggilan daripada malaikat nyang na di tempat mizan, yaitu di tempat pertimbangan amal. Ribuan tahun kita menanti. Ureuëng meusak. Nama satu-satu akan dipanggil oleh malaikat Allah untuk diadili dosa dan kesalahan, pahala, toh le desya ngon pahala. Singoh akan geuhôi tanyoe. Nama yang sama tanyoe lam donya nyoe, bang, tak menyulitkan malaikat adék untuk memanggil nama pemilik daripada nama itu sendiri. Nyoe lagée nan lôn Ismail. Kon sidroe nan Ismail lam donya. Ribuan orang nama Ismail dari Nabi Ibrahim kon sampai sekarang. Apakah meutuka jak singoh? Watée geuhôi nan lôn Ismail, jak Ismail Meulaboh? Han. Hôi nan lôn Ismail bin Samsul, jak Ismail Lapang. Labu Haji nyoe, kheun malaikat. Oh, kon lagée Lapang lah, Lapang. Oh, kon kah, Adret? Han. Hana model salah-salah hôi. Pakon? Karena ketika nama seorang hamba dipanggil, Allah akan memberi tanda kepada pemilik nama itu sendiri. Toh tanda geujok lé Allah Taala, meugubup até tanyoe, bang. Ismail bin Samsul gulubub ikheun dada. Inan keuh lôn teupeue bahwa nama yang dipanggil itu adalah nama saya. Walaupun lôn jiôh bak ujong abéh, bang, maka jalan akan terbuka ketika itu. Pandangan ureuëng ateueh tanyoe mandum, bang, bak watée nyoe pikiran tak menentu, keuadaan hana meuteuntée tanyoe, dalam keuadaan takot, gundah, gelisah, karena tanyoe, bang, tateupeue desya tanyoe, bang. Nyoe penentu antara surga dan neraka. Inan keuh tanyoe tajak biôh-biôh tanyoe latih cit kana hana seulamat, droeneuh jiôh hana seulamat, oh seumayang hana puasa le tatinggai, ya Allah kuat. Ék seulamat kadang, oh, ék seulamat kadang, oh. Ngapeue ék seulamat? Cit hana seumayang. Mudah-mudahan beuseulamat, mudah-mudahan beuseulamat keuh nyan. Ngapeue seulamat? Trok tanyoe keunan mata gob tanyoe ditimang tanyoe watée nyan. Oh ya Allah, inan toh membutuhkan waktu. Sampai trok bak sineuk pintul yang tapakai kakak akan dipertanyakan nanti oleh malaikat Allah. Ureuëng tuha nyoe gagah deh teungku ya, pulan bin pulen. Jak ukeue gagah. Gobnyan yakin nyan. Cit le ibadah. Trok ateueh céng nan. Ka siap keu malaikat. Ka malaikat. Lagée nyan geupeutimang céng ibu bapak, lagée nyan mulai geucéng lé malaikat. Jitron doh céng blah neuen na jak bak tanoh. Malaikat kheun le that cut. Kon nyang keu nyoe keu nyoe nyang na Allah Taala ju. Desya terangkat ke atas. Memang sedikit dosanya. Maka ki meudesya ngon soe peubuet desya deh. Sidroe. Geukheun lé malaikat, "Salamun qaulan mir rabbir rahim." Selamat engkau dapatkan ucapan selamat daripada Tuhan yang Maha Penyayang. "Udkhuluha bisalamin aminin." Tamong gata lam surga dengan kesejahteraan dan keselamatan. Sampailah suara daripada Allah ketika itu, "Ya abdi, wahai hamba lôn, tamong gata dalam surga lôn deungon redha dan kasih sayang lôn." Ban geudeungoe lé acut nyoe. Tamong syeuruga geuyue lé Allah ngon redha dan kasih sayang Allah, hana geutron acut di ateueh céng. Dong doh nyan. Kheun lé malaikat watée nyan, "Cut, ka jeuet cut tron ju cut, mantong ramé antri likot eh." Hana peduli. Peue cut preh lom? Kheun lé ureuëng tuha, "Ya Allah, lôn han tamong syeuruga ngon redha gata, ya Allah." "Mangon peue cit ka keuneuk tamong?" "Lôn keuneuk tamong ngon amal ibadah lôn. 500 tahun, ya Allah, kukorbankan waktuku untuk mengabdi kepadamu. Kubasahkan lidahku dengan berzikir kepadamu. 500 thon, ya Allah, tak pernah lôn duek bak warong. Hantom lôn duek keungkeun keu gob. Hantom lôn jak kumunjong bak ureuëng meuninggai. Hantom lôn jak tamong undangan pajoh khanuri. Maso jak trok toe-toe jak meuroh bak teungoh laôt, eh. 500 thon, ya Allah, dan hari ini telah kusaksikan bahwa amal ibadahku lebih banyak daripada dosaku. Sehari ini, saya ingin masuk surga dengan amal ibadahku." Oh, lagée nyan. Ka jeuet meunyoe lagée nyan kheun Allah Taala, meunyoe oh gata keuneuk tamong syeuruga di ngon amal ibadah gata, hana masalah, jeuet tatimang sigoe teuk. Kheun lé ureuëng tuha, "Timang peue lam kon ka lheueh hau?" Nyan lôn timang bunoe antara desya ngon pahala. Pahala desya ngon pahala. Nyoe lôn timang teuma kareuna gata keuneuk tamong lam syeuruga ngon nikmat gata, ngon amal gata, lôn timang antara amal gata toh le ngon nikmat nyang pernah lôn jok keu gata seulama udeb gata lam donya. Timang sigoe, timang sigoe teuk. Malaikat, na lôn tuan ya Allah, timang. Jinoe ju. Timang, geucabot nikmat keumalon lé Allah bak ureuëng tuha nyoe, ibu bapak, geupeuduek ateueh ceueng siblah teuk. Kemudian geupeuduek 500 amalan nyoe, 500 thon amalan yang dia lakukan, peuduek ateueh ceueng blah neuen. Mulai ditimbang, ditron blah wie jak bak tanoh. Dua neuk mata. Gohlom gaki. Ban geukalon lé ureuëng tuha, "Oi, brat that lagoe dua neuk, oh." Ka meutoto ureuëng tuha. Kheun lé Allah Taala, "Wahai hamba Lôn, na takalon meutuwah. Dubna rayeuk nikmat Lôn titip keu gata. Gata bisa taibadah seulama 500 tahun dan timang gata cara beribadah karena tabaca kitab. Meunyoe hana mata, pakri tabaca kitab." Kemudian nyang keudua, mangat até gata seulama 500 thon taibadah bak Ulôn kareuna Lôn jok mata keu gata. Rot tok, kareuna gata meumandang cakrawala nyang luas nyan ciptaan daripada Lôn, meunyoe hana mata ngon peue kakalon. Kemudian seulamat kah bak pulo sidroe-droe kah inan, seulamat kah 500 thon. Pakon? Kareuna na mata. Meunyoe hana mata, trok 500 thon kah inan, nyan mon di barôh rot lam mon soe kalon kah inan. Karena hari ini engkau ingin, karena hari ini engkau ingin masuk surga dengan amalmu, sementara amalmu tak sanggup dan tak cukup untuk memasukkan kamu ke surga. Jadi sekarang mubalek arah. Zabaniyah, na lôn tuan ya Allah, cok nyoe, hila lam nuraka. Meunyoe trok bak Zabaniyah, pane lom geumat bak jaroe lé nyan, geutarék, dibeudôh habéh. Meulawan ureuëng tuha nyoe, paih lagée tarék aneuëk woe bak keudè hai teuwoe. Jipeuteun siblah ngon tumét, ai, tarék. Keuneuk-keuneuk trok bak pintoe nuraka, geukheun lé ureuëng tuha nyoe, "Ya Allah, lôn han tamong nuraka. Amalan han sép. Ngon reda, ngon reda jeuet ata bék lam nuraka." Mak jeuet ngon reda ka tamong syeuruga? Jeuet, ya Allah. Zabaniyah, na lôn tuan, ya Allah, peuleueh. Lagée nyan geupeuleueh lé Zabaniyah, lagée aneuëk beudé acut ai plueng lam syeuruga. Ini menandakan apa? Peue menandakan bahwa amal ibadah, amal ibadah, bang, tak mampu memasukkan kita ke surga. Oh, jadi Teungku lagée nyoe, meunyoe teukeudi tamong syeuruga ngon reda Allah Teungku, berarti keupeue cit taseumayang? Keupeue tapuasa? Keupeue tajok jakeuet? Keupeue takhanuri Maulud Nabi? Keupeue tajak majlis taklim? Keupeue taseumeubeuet gob? Keupeue tamita-mita reda ngon Teungku? Geuh nyoe, bang, geuh nyoe kakak abon tuan bandum, ya. Amal ibadah nyang tapeubuet seulama udeb tanyoe lam donya nyoe, bang, itu akan menjadi alat pengetuk pintu keridaan. Contoh dasar lôn sampaikan nyoe. Tanyoe geupeuwajéb seumayang limong boh watée siuroe simalam. Maknanya apa? Lima kali kita mengetuk pintu keridaan agar pintu itu terbuka dan rida itu kita dapatkan. Dari jaga teungeut, tok tanyoe teungeut lom. Tageutok pintoe rida. Jaga tanyoe teungeut suboh, tageutok sigoe, seumayang suboh. Ya Allah, seolah-olah tameulakée, neubuka pintoe rida Droeneuh keu lôn, ya Allah. Kemudian teuk lheueh taseumayang nyan, lheueh tageutok nyan, jak keureuja tanyoe mita raseuki untuk aneuëk peurumoh tanyoe di rumoh. Woe keureuja geutok sigoe teuk. Pajan leuho. Lheueh leuho jak keureuja lom, woe keureuja asar geutok sigoe teuk. Keuneuk itamong malam, lheueh manoe-manoe geutok lom tanyoe. Meunan takeuneuk éh geutok sigoe teuk. Maknanya, dari bangun tidur sampai kepada kita tidur lagi, tak libur kita mengetuk pintu keridaan agar pintu itu dibuka untuk kita. Ingat, abang lôn tuan ban bandum kakak, dub ureuëng nyang tem geutok gohlom teuntée teubuka, apalagi nyang han tem geutok geu. Haba gasai lagée nyoe lakée meuáh, beungéh-beungéh ka awak nyoe. Dub ureuëng nyang seumayang gohlom teuntée meuteumé rida Allah, apalagi nyang hana seumayang. Muphom, ah? Keu geuh nyan. Nyan jih. Bék tabalek. Bék tabalek jih. Ah, bék taseumayang. Ureuëng seumayang tan gohlom teuntée tamong syeuruga. Nyan beutôi. Tapi ingat, Haba nyoe tidak layak keluar daripada lidah ureuëng nyang hana seumayang. Dub ureuëng seumayang mantong hana teuntée tamong syeuruga. Nyoe beutôi, tapi haba nyoe tidak wajar dan cocok keluar daripada lidah ureuëng hana seumayang. Pakon? Kalau tanyoe hana seumayang takheun, dub ureuëng seumayang, dub hana teuntée tamong syeuruga. Man tanyoe nyang hana seumayang ka teuntée. Nyang cocok peugah nyoe ureuëng nyang seumayang. Nyoe ureuëng tanyoe seumayang. Dub ureuëng seumayang tong gohlom teuntée tamong syeuruga Allah Taala. Nyan wajar, pakon? Haba nyoe dipeuteubiet lé ureuëng seumayang untuk mendidik batinnya agar hatinya tidak merasa sombong dengan amal ibadah yang dia lakukan, lebih merendahkan ureuëng nyang hana seumayang. Nyoe untuk didik batin. Sama lagée tapeugah lagée nyoe, dub ureuëng malem gohlom teuntée bisa toe ngon Allah. Beutôi, soe peugah, kon lagée-lagée tanyoe. Ureuëng-ureuëng malem peugah, keupeue haba nyoe? Agar batinnya terdidik daripada rasa lebih, daripada rasa sombong, merasa lebih dari ilmu yang telah Allah titipkan kepadanya dibandingkan dengan ureuëng-ureuëng yang awam. Maka kita tak melecehkan orang yang awam. Hana ban tanyoe tajak beuet nyoe seolah-olah ureuëng nyang hana jak beuet nyoe di barôh tanyoe. Tidak. Posisi kita itu sama. Yang menilai kita berbeda adalah Allah tentang takwa kita. Ingat, nyang tukang kalon beda tanyoe ngon ureuëng laén Allah, kon tanyoe. Nya, nya, nya. Untuk beubeda tanyoe ngon ureuëng laén kon takwa. Soe tukang beubeda nyan? Allah. Allah tukang kalon. Bék tanyoe nyang takwa tapeubeda tanyoe ngon gob. Jak na seumayang, na isa tajak rumoh jih, jak na seumayang, jijik tanyoe. Oh, di Baneng nyan. Aséng dong. Kon lagée nyan jih. Ya. Ya, tawoe bak sot lom, tawoe bak sot lom. Jadi, redha di akhirat nanti, yaitu fungsinya untuk bisa memasukkan kita ke surga Allah. Jadi, yang pertama, redha dan kasih sayang Allah nyoe geusöm di dalam taat sidroe hamba. Makanya kakak droe bandum abang, jangan rendahkan amal sekecil apapun itu. Kalau nyan teuh nan amal, peubuet ju, peubuet ju. Ha, geuh nyan. Yang kedua, nyoe mangat bagah, nyoe nam boh sigoe, mangat kedua, mangat bagah habéh. Yang kedua, Allah menyembunyikan kemurkaan-Nya di dalam kemaksiatan seorang hamba. Pakon geusöm murka Allah nyoe dalam maksiat? Sebab supaya tanyoe hamba nyoe bang menjauhkan diri daripada maksiat itu, sekecil apapun maksiat. Kadang cit bak maksiat nyang ubit nyan kadang cit teungoh tapeubuet, inan nyang akan mendatangkan murka Allah Subhanahu wa Taala. Jangan rendahkan dosa kecil. Bék tapeuéléh-éléh maksiat nyang ubit. Kadang cit inan. Toh contoh, nyoe musém drien. Jak meurawon ka jeuet piôh. Nah, inoe wah. La ilaha illallah, ka jeuet keu bang piôh, bang. Pat na masak drien gob tajak meurawon ban saboh alam mata puwoe keu aneuk-aneuk tanyoe. Walaupun drien na drien cahu, kadang cit bak nyang cahu nyan inan murka Allah akan tateumé. Bék bang ka jeuet bang piôh. Nyoe ibu-ibu kakak-kakak lagée nyan cit. Meunyoe tanyoe hana lampôh drien dipuwoe boh drien di lakoe tanyoe beungoh uroe tanyong bak lakoe tanyoe pat tacok. Geuh nyan jih, oh nyoe kurawon ata gob bang, meunyoe bang ata rawon ata gob bang, bék bang jok keu kamoe bang pajoh droe-droe bang. Jangan suplai kami dengan barang yang haram, pakon. Kalau aneuk tajok barang yang hareuem, beuna até di bidang agama. Kalau lôn tajok barang yang hareuem, nyan saban tayue peulawan lôn bak tanyoe kinan. Ni memang meuninggai memang rawon-rawon ni. Geuh nyan jih. Sudahlah kamoe lakoe, bukan kamoe deungoe keu awak nyoe. Kadang kon lagée nyan, cit jih teuma nyang peugoe lakoe. Nyan nyang banci nyoe, ha. Ayah hai beudôh aju. Tu awai gob. Nyan teuntée kali kucah dalam hari ya. Ai, dibubrang nyan. Bék lé nyoe. Bék. Tanyoe kadang nyang lakoe nyang buoh. Ka jeuet piôh, bék meurawon lé ka jeuet piôh, ha. Ka jeuet piôh. Nyoe nyang gura kon nyan, noh kon nyang yub bak drien dong ipiléh, nyang lam jambu ipeutron, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Laki keu jeuet anco that. Ka jeuet piôh, ha. Dah lah, ya, kan? Ingat, bang. Allah sembunyikan kemurkaan dalam maksiat. Ingat, na dua boh maksiat tanyoe nyang lazim tapeubuet tiep uroe, bang. Ini dosa besar. Bahkan kita yang melakukannya seolah-olah tak pernah melakukan dosa. Toh, dua boh. Yang pertama, nyoe lakée meu'ah kakak ibu lôn tuan ban bandum, buka ulée bagi sidroe ureuëng inong. Ujoe peurati. Buka ulée bagi awak nyoe jak bak jalan, duek bak binéh warong, duek bak keudè tanyoe hana mutôp ulée. Tidakkah kalian sadari bahwa rambut yang Allah titipkan kepada kalian itu adalah aurat bagi kalian yang haram kalian nampakkan selain kepada suami kalian sendiri? Makanya kakak-kakak lôn tuan ban bandum tôp ulée awak nyoe lagée-lagée malam nyoe jok kalon kon lagak-lagak awak nyoe lagak-lagak. Ai kalon keu lagak-lagak ai malam nyoe. Malam nyoe. Teungoh beungoh lagée nini pelet loi luwa. Meugeureupeu. Ka jeuet ka sadar keu kak biôh kak, tanyoe umu ka tuha-tuha, oh makcik. Oh, jok keu peurati. Kon meulagak ôk saboh lôn nyan nyang hireuen lôn. Tabuka ulée lagak oke lah tapeugah nyoe lagée jumpung padi. Boh gutée lagée boh ceumeucot ateueh nyan. Beurani buka la ilaha illallah. Tôp ulée banyoe, ha, tôp. Alah lôn Teungku dak kubuka that ulée soe arok lôn keu lôn Teungku, lôn ka tuha Teungku, ôk ka abéh putéh dak kubuka that Teungku soe arok. Iji gét nyoe makcik, nyang putéh ôk, nyang putéh ôk magalak. Iya kan iji, iji meunurot tipe dak peuha. Awak nyoe nyang ka putéh-putéh ôk, buka ulée, beusilai-layeue kamoe marok bak awak nyoe bak awai lom. Aséng dong. Hai tema, iji na tipe nya. Geunya ji. Oh. Jih na ram 4, na ram 6, na ram 8, na ram 12 ji. Jangan nunggu tipe-tipe, ah. Tôp ulée awak nyoe. Ingatkah kita di ketika Nabi diajak oleh malaikat Jibril bermain ke neraka? Digohlom trok Nabi tanyoe ék bak Sidratil Muntaha, watée nyang geupakat Nabi tanyoe lé malaikat Jibril jak lam nuraka, lam syeuruga, lam nuraka. Geupakat jak meu'en Nabi tanyoe. Inoe keuh beda Nabi tamong nuraka ngon tanyoe kakak abang. Nabi tamong nuraka jak meu'en. Meunyoe tanyoe piléh keuchik ju inan. Jeuet keu masyarakat inan ju. Hana teubiet-teubiet lé. Nah, ya. Lagée nyan geutamong Nabi lam nuraka nyan. Geukalon lé Nabi tanyoe seubahagian daripada azab nyang Allah nampakkan keupada beuliau. Inan geukalon lé Nabi tanyoe, na sidroe ureuëng inong teungoh digantung pada rambutnya, dicelupkan dalam timah panas. Nyoe keuh nyoe. Digantung bak ôk ngon ranté, dicelup lam timah panas. Di ketika badannya dicelup, terkelupas kulitnya, meleleh dagingnya, diklik lansi, dipeuteubiet lom, gét lom, itu lom, cari lom, gét lom, culok lom, gét lom, culok lom, gét lom, culok lom, gét lom, culok lom, gét lom. Sebab ideh di akhirat bah hana lé maté. Tanyoe hai teuh maté deh. Sebab pakon hana maté? Sebab maté watée nyan ka maté. Pakon hana maté? Sebab maté ka maté, maté hana lé deh, maté ka maté, peumaté lom. Muphom nyoe? Nyang keu nyan. Geunyoe, geunyoe, geunyoe. Nyoe, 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 geunyoe. Maté nyan bang makhluk. Maté nyan makhluk. Malaikat Izrail juga makhluk. Ketika mati diserahkan kepada malaikat Izrail, maut diserahkan kepada malaikat Izrail, Allah tamah teunaga malaikat Izrail bak watée nyan. Jadi nyang paleng terakhir maté malaikat Izrail nyang mat maté. Oh lheueh hana lé malaikat Izrail, barô lheueh nyan geuyue lé Allah Taala bak maté, geuyue maté. Maté! Na lôn tuan ya Allah, maté! Maté, maté kah maté? Bak watée nyan maté keu maté. Maka watée ka maté, maté, di akhirat singoh hana lé maté, sebab maté nyan ka maté. Muphom ah? Muphom? Ilong kureueng muphom lôn dah. Carong awak nyoe. Mancing, mancing. Nyang keu, maka di akhirat singoh hana lé maté-maté. Sebab maté sigoe nyang keu lam donya. Di ketika hana maté-maté, kebanyakan daripada ahli neraka meminta kepada Allah agar dia dimatikan. Ya Allah, meunyoe lagée nyoe azeub hana putôh-putôh neupeumati droe, ya Allah. Geuseuôt lé malaikat watée nyan, hana peue ka lakée maté, maté ka maté, ka turi kah? Oke nyan. Makanya hana maté-maté. Meunyoe tanyoe cok ata gob, ikoh-koh jaroe tanyoe inan teungoh hana maté-maté tanyoe. Teun lé teubiet lé koh lé, teubiet lé koh lé, teubiet lé. Nyoe kalon dong au. Au lagée nyan, au. Lagée nyan dong nyoe. Hana pada lakée maté, meusambong-sambong. Nyoe ikoh laju-laju. Tanyoe lam nuraka teungoh geunyoe, bang. Pernah awak nyoe nonton filem Tom and Jerry? Ha, nyang keu lagée nyan. Mia cuba kalon na maté-maté mia. Dipok pintoe lipéh lileh gét lom. Nyang keu lagée nyan nuraka nyoe. Icok lé mi lé tikoh hana lé dipéh, ciek diteubiet per. Gét lom. Iculok bom dek mia lé mia lam mumpung tikoh. Tikoh dicok bom ai peuduek i likot mi. Beureutoh bom meusiwak beuneung hana tinggai bak mi watée nyan. Hitam, gigoe, luroh, tuleueng, meutabu, gét lom. Lagée nyoe keu lam nuraka. Maka nonton Tom and Jerry ngon lako tanyoe peugah bak nyang keu lagée nyan tanyoe teungoh ayah hai. Lam nuraka ngon hana maté-maté. Hana lé maté lam nuraka sebab maté kama. Nyan. Jok keu tanyong bak gurée-gurée tanyoe lagée nyan. Jadi ureueng inong bunoe culup di. Krik di culup di, culup di, krik di culup di, krik di, krik di culup di. Nyang keu lagée nyan. Tanpa sedetik pun berhenti malaikat mengazabnya, ibu kakak droe ban bandum. Watée geutron Nabi keunoe u bumoe kota Mekah, diceritakan hal ini kepada Fatimah. Fatimah ban geudeungoe nyoe, ban geudeungoe nyoe. Hana dite Fatimah watée nyan tijoh ie mata Fatimah. Bertanya kepada ayahnya, "Ayah, siapakah wanita ini, Ayah? Sedemikian rupanya Allah mengazabnya. Apa amal keburukan yang dia lakukan, Ayah?" "Nak, itulah bagian daripada azab yang Allah nampakkan kepada ayahmu ini, Nak. Nyan keuh nyan bagian azeub, Nuk, nyang Allah peudeuh bak ulôn. Nyan gambaran azeub bagi sidroe ureueng inong yang suka membuka auratnya berupa tutup kepalanya dan menampakkan rambutnya kepada yang bukan mahramnya." Nyoe kakak-kakak lôn tuan ban bandum, kon biôk desya awak nyoe buka ulée, ha. Tapi tanyoe nyang buka ulée tiep uroe na pernah merasa meudesya, kakak? Tidak. Seolah-olah buka ulée ka jeuet keu hai nyang biasa bagi tanyoe. Maka sadarlah, kakak. Kamoe di lapang ngon Teungku Su'uem, mina Teungku Su'uem, Teungku. Kakak, macé, ribuan kali lebih panas di akhirat nanti dibandingkan di lapang, oh. Tôp ulée awak nyoe. Hana meutôp ulée Teungku, kulét umpang peuék teuh nyan. Tôp, nyang nyan tôp. Nyang keudua, desya nyang paleng rayeuk nyang lazem tapeubuet, bang. Bahkan desya nyoe di barôh murtad. Le desya murtad jih ju. Toh, tinggai sumayang, bang. Tanyoe nyang tinggai sumayang merasa tak pernah melakukan dosa. Biasa tanyoe udeb. Padahai ureueng tinggai sumayang kon ubit desya, kon ubit. Malaikat Jibril pernah turun kepada Nabi Muhammad. "Ya Rasulullah," na lôn tuan Jibril, "beritahukan kepada umatmu, ya Rasulullah." "Apa kuberitahukan, Jibril?" "Muhammad, ureueng nyang hana sumayang, Muhammad. Ureueng nyang hana sumayang, Muhammad, Allah setiap harinya akan menurunkan kepadanya 1000 laknat." 1000 boh laknat tiep uroe geupeutron bak ureueng hana sumayang. Meunyoe lam saboh rumoh hana sumayang sidroe, 1000 boh tiep uroe. Dua droe, 2000. Lhèe droe, 3000. Meunyoe mandum hana sumayang, meureubèe-reubèe. Nyan laknat geupeutron. Geuh nyan, bang. Makajih nyoe adék-adék lôn nyang ban-ban meukawen keunoe u lapang deh. Tanyoe nyang mantong tinggai rumoh tuan, tanyoe beuingat deh, oh abang, beuingat deh. Meunyoe takalon inong tanyoe sumayang, tuan inong tanyoe sumayang, tuan agam tanyoe sumayang, kak inong tanyoe sumayang, tanyoe sidroe nyang hana sumayang, paksa droe sumayang. Bèk gara-gara tanyoe itron laknat u rumoh gob, ah, tanyoe ureueng meunumpang nan, ureueng meunumpang, ah, beuna nyang kong gura buet, ah. Nyang keu rak leuh man arit tanyoe. Nyang meunumpang nan sumayang tanyoe. Hana carông lôn sumayang pagi teungku pingku-pingku idong ilèe dandang, ah. Asai kane dong sumayang, bang, sumayang. Seumayang awak nyoe. Kita jangan mengkambinghitamkan orang lain nantinya. Nyoe biasa nyoe tapeukaméng itam gob laén lakée meuáh bang kakak. Nyoe malam nyoe kon lôn peuubit-ubit desya kon. Tanyoe biasa meunyoe gasanggong padé, meugeusong padé, tapeutudôh ureuëng nyang lahé aneuëk hana mupat yah hi. Gara-gara jih nyoe. Di ateueh hi. Ipeumanoe di ateueh hi, lé i keunoe laknat geutanyoe. Kon ureuëng nyan seubeutôi mantong nyang undang laknat, ureuëng pula padé ya oh cit. Rayeuk nyang undang ureuëng pula padé dibandingkan nyang jih. Desya tinggai seumayang nyoe bang, saboh watée bang tatinggai seumayang lebih besar dosanya dibandingkan 30 kali berzina. Kon biôk desya tinggai seumayang ha. Kemudian geukheun lé malaikat Jibril watée nyan, "Muhammad, nyoe Jibril, ureuëng nyang hana seumayang, ha Muhammad, kon watée dipajoh makanan, ha Muhammad, makanan na dilaknat, ya Muhammad." Cuman tanyoe geutôb pandangan, pendengaran tanyoe lé Allah ateueh tadeungoe su makanan. Sayang mantong Tuhan keu tanyoe. Kalau teudeungoe tanyoe su na bu di marit, su manok di marit, su kacang nyang teungoh tapajoh di marit, maté deuk ureuëng hana seumayang. Ai tijeuet pajoh. Lagée nyan tapajoh bu, bu ikheun bak tanyoe peue? Wahai musoh Allah, gata tapajoh nikmat Allah, tapi hantom tatunaikan keuwajiban gata sebagai hamba Allah. Seumoga laknat Allah ateueh gata. Man saboh reugam padit neuk bu, nyan nyang ikheun, tatijeuet pajoh bu lom. Ramé deh meugotong royong ikheun. Tajieb ié, ié pih disurak. Tapajoh limbek, limbek pih nyan ikheun. Tapajoh aneuëk drien, aneuëk drien nyan ikheun. Maté deuk. Allah sayang mantong keu tanyoe bang. Geutôb pendengaran kita di bidang su makanan agar kita memperbaiki diri untuk yaitu bertaubat kepada Allah. Geutamah lom, geutamah lom lé malaikat Jibril, "Muhammad." "Na lôn tuan Jibril." "Ureuëng nyang hana seumayang Muhammad, meunyoe sakét jih Muhammad, hana hak ureuëng muslim nyang laén jak kalon jih sakét." Bukankah saboh pendapat peugah huköm jak kalon ureuëng sakét nyoe bang fardu kifayah? Nyoe meunyoe di lapang nyoe bang na ureuëng sakét sidroe, meusidroe hana soe jak kalon, ban saboh gampông lapang tanyoe meudesya. Desya tanyoe. Tapi meunyoe nyang sakét nyan hana seumayang, sakét, meusidroe hana soe jak kalon, meusidroe teuma hana meudesya. Nyan teuma leubeh ureuëng hana seumayang ah. Hana desya gob. Geupeuleueh fardu kifayah bak ureuëng nyan. Geupeugadôh fardu kifayah lam agama. Dub nan geupeuhina ureuëng hana seumayang, bang. Maka seumayang. Maka tanyoe nyoe abang lôn ban bandum dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala, ya. Jak kalon ureuëng sakét, ha, fardu kifayah, ha, sakét nyang toh. Sakét nyang ka teuéh di rumoh. Hana si sakét-sakét nyang mantong jak-jak bak rot na. Nyoe bak keudè kupi na beliau ma, bak rumoh khanuri na cit sakét. Nyang meunyoe sakét lagée nyan hana wajéb tajak kalon fardu kifayah. Nyoe sakét nyang teuéh di rumoh sakét, sakét nyang ka teuéh di rumoh nyang fardu kifayah tajak kalon. Sementara ureuëng nyang mantong bisa jak-jak tapi sakét, ditaanjurkan dalam syariat tanyoe bang untuk tatanyong keuadaan yah wa tanyoe kiban, kiban keuadaan nek jinoe nek. Lôn kalon ka pucat that ka, alhamdulillah. Le kuwoe di Banda nyoe kon nyan na ijok pèe sikai di awak aku jek-jek nyang ka keunan kureueng biuk geuh nyan. Alhamdulillah takheun. Kan lagée nyan. Nyoe tatanyong nyoe keupeue? Untuk menyatakan rasa prihatin kita sebagai saudara kepada saudaranya yang lain. Geuh nyan. Kodam, meunyoe sakét di rumoh, paki teungku, jak kalon. Jak kalon ureuëng sakét, oh na adab jih, bang. Iji na cara-cara i, na adab-adab i. Kon makna jak kalon ureuëng sakét cok péng 10 ribèe culok ayok bantai kon nyan, dong nyan, oh cit. Bèk tajak jép kupi Prima rumoh gob ah. Nyan oh cit. Tapi na adab tajak kalon. Peutama trok tanyoe keunan niet até tanyoe jak kalon ureuëng sakét, yaitu untuk menunaikan perintah Allah kepada tanyoe untuk jak kalon syedara tanyoe. Nyang keudua, trok tanyoe keunan rumoh ureuëng sakét ata kalon keuadaan ureuëng sakét na. Kalau seandai jih umpama jih seunang até watée trok tanyoe, mangat até watée trok tanyoe, nyoe posisi nyang lagée nyoe adék lôn tuan ban bandum ibu, seumeukarat-karat tanyoe, seumeukarat-karat tanyoe. Paksakan diri kita berlama-lama di sana untuk berbagi kebahagiaan bersama saudara kita yang sedang sakit. Tapi kalau seandai trok tanyoe keunan, ikalon ho laén, tamarit hana iseuôt, meunyoe lagée nyoe bang jih hana seunang keu tanyoe. Meunyoe hana seunang jih keu tanyoe ureuëng jak kalon, nyoe dak jeuet trok tanyoe keunan bék preh kupi. Culok péng yub bantai beurangkat tanyoe. Bék nyek-nyek lé nan. Geunyai jih. Nyang keulhée, tanyoe trok jak kalon ureuëng sakét nyoe bang adab jih peue, bék peutakot-takot ureuëng sakét. Nyoe nyang biasa tapeubuet. Peue sakét jeuet? Nyoe bruet lôn nyoe. Até budôh teungoh malam, watée rasa putôh nyawöng lôn, oh, sakét, oh, sakét. Lah mak oi cut nyan teuma keunong cut-cut. Arwah nyoe nek eh nyan cut, nyang lagée nyan cut, lhée malam habéh cut. Nyoe kon meujahanam dak ureuëng jak kalon nyoe. Bék lagée nyoe ureuëng jak kalon ureuëng sakét. Nyoe biasa tanyoe. Jak kalon ureuëng sakét na ramé-ramé meusah-meusah malam kawan na. Hana harapan dah, hana harapan. Maté ka syukur. Ilôn bang jih uroe nyan kon lagée nyan kukalon dua uroe lé nyan habéh. Ureuëng sakét ideungoe keuh. Jok péng seudeukah 10 ribée, lhée buleuen nong pikeran ureuëng sakét. Nyoe model lagée nyoe, bék lé jak. Bék lé jak. Iji tanyoe sidroe muslim, seorang saudara, peubeudôh seumangat ureuëng sakét, ha. Peubeudôh seumangat, eh. Ya, ya, ya. Peue sakét cut? Nyoe pruet lôn, oh, teuh ék watée, ha, kon teuh budôh, ha, sakét, rasa putôh nyawöng lôn, oh, sakét cut. Icut dak sakét-sakét pruet cut-cut, mantong pruet bak cut-cut. Cik jih uroe nyan cut, imé u banda, iprah pruet, itinggai pruet, iwoe jih keunoe cut hana meupruet. Seulamat cut. Icut peue susah, na sakét na mantong na pruet bak cut. Nyan cik nyan uroe nyan meunyoe meutuka pruet, ho cik, ha. Beusaba cut, na ubat puléh nyoe cut. Ikah bakah peugah, ma meunyoe kon lôn peugah, soe jipeugah, aséng dai cut. Kon oh, ikah bakah peugah, oh, keu hana ka rasa, ka hana ka rasa, ka lagée lôn, meunyoe ku rasa lagée, ka rasa lagée lôn, hana ék ka teun dah. Meunyoe ka ku rasa lagée cut, paki kukheun bak cut. Sabab hana ku rasa, oh, ku bisa ku peugah bak cut. Jih glah ho cut, lagée nyoe, lagée nyoe, nyoe glah ho lagée nyoe. Nyoe glah saboh peunoh ié seuuem. Nyoe glah saboh teuk kosong. Nyoe meunyoe dua boh glah, apabila keuneuk peuleupi ié seuuem nyoe, syarat jih glah blaih nyoe beukosong. Bak ro-ro ié seuuem blaih nyoe, ro lom keunoe, ro lom keunoe, baro leupi ié seuuem. Meunyoe bandua meu ié seuuem, paki cara peutulông peuleupi, hana tulông ah, preh nang leupi. Lagée nyoe cit malam nyoe. Icut sakét, lôn sakét, ma peue kupeugah bak cut, tapreh-preh na maté nyoe. Nyek-nyek dak cut. Beusaba ai. Kon saba, kon saba, kon beulah, nyoe ka treb that kutanggong, ka treb that kutanggong. Tanyoe lagée nyoe, bang, keubiasaan nyoe. Nyoe keu iéleumé bagi tanyoe, bang. Tanyoe meunyoe sakét sibuleuen mantong reda tanyoe ngon sakét, ha. 20 uroe, sibuleuen mantong reda tanyoe ngon sakét. Tapi meunyoe ka meulingkeue thon, tanpa sadar kita ketika itu menuduh Allah bahwa Allah itu zalim kepada kita. Biasa kan nyan na? Peue sakét? Ka treb sakét cut. Ka sibuleuen ka gohlom treb dah kon peulaén dah. Ka treb Allah geujok tanyoe sehat, sigoe-goe geupeusakét. Nyan sakét sibuleuen. Tapi meunyoe ka meuthon, kiban keuadaan cut, apa? Kiban keuadaan ka habéh dukon, ka habéh dokto, beuhareuem hana kureueng-kureueng. Habéh tanoh nyang lampôh jih ka tandéh ka. Ngi tanyoe dah sakét, hana kureueng-kureueng dah, hana kureueng-kureueng dah. Nyoe lagée nyoe. Sama lagée tanyoe meukawen ka 12 thon hana aneuëk. Nyan tanpa sadar kita ketika itu seolah-olah Allah hana adil bak tanyoe. Teuta, kalau 3 thon lheueh tameukawen hana aneuëk, na ureuëng tanyong, kiban ka na raseuki, gohlom teungoh teumeu-useuha. Nyang ubat-ubat jinoe, ngon ubat gohlom. Gohlom geujok lom raseuki lé Allah Taala, kadang singoh geujok, nyoe teungoh ubat-ubat jinoe. Jak bak dokto, jép péng nyoe, jép péng jih, meulampok jinoe. Nyan 3 thon, 4 thon. Meunyoe ka lingkeue 10 thon nyang ka laén na. Dak na dak lakoe tanyoe ikheun bak tanyoe, "Dek, ipeugah i Kota Cane na ureuëng peuubat, Dek, tajak lôn keudeh, hana takjan lé kujak." Ka luka po-po tameulampok beuhareuem. Tanyoe gét-gét tameukawen hana, si jih hana payah meukawen, ka dua boh lahé ka. Watée tapeugah lagèe nyoe sang-sang Tuhan kon sayang keu ureueng jih nyoe. Seolah-olah Tuhan meridai perbuatan mereka. Tidak, kakak. Hana nyan. Sama cit watèe sakét nyoe. Teungoh malam ilap inong keunoe pôt-pôt. Padahai tanyoe teungoh tameungadu bak Tuhan tanpa kita sadari, bak watèe nyan kita sedang mengatakan bahwa Allah zalim kepada kita. Allah Tuhanku, pakon keu lôn that lagèe nyoe, ya Allah, ka sithon siteungoh kutanggong, ya Allah. Umong Nabi, oh, umong-umong ka habéh, ya Allah, na ngon peue kumubat lé, pakon keu ujeue cobaan nyoe bak lôn sabé, ya Allah. Padahai ureueng laén na nyang na hareuta, pakon hana keu bak jih sigoe-goe lagèe nyoe, ya Allah. Watèe takheun lagèe nyoe sang-sang tanyoe meungadu bak Allah tanpa sadar tanyoe, bang. Seolah-olah watèe nyan teungoh tatudoh Allah bahwa Allah sedang menzalimi kita sebagai orang miskin. Kayée, peureulèe ureueng peuseumangat. Tanyoe keuh syedara nyang hana sakét, peuseumangat syedara tanyoe. Teunang cut. Meunyoe na ubat puléh cut. Ka sibuleuen siteungoh ka, paki dak 2 thon cut meunyoe na ubat puléh. Rasai hana puléh. Meunyoe hana puléh cut, nyoe tanda Allah teungoh sayang keu cut. Tanda Allah geupeuamphon desya sidroe hamba, cara Allah geupeuamphon na dua cara cut. Peugah bak ureueng sakét, ha. Na dua cara cut. Nyang pertama, geupeusadar ureueng tuha nyang geujok hidayah lé Allah Taala. Kemudian dia taat kepada Allah, memohon ampun kepada Allah. Ka nyang kedua, cara Allah geupeuamphon desya sidroe hamba, geupeusakét hamba nyan. Geupeusakét. Makin that sakét nyoe cut, makin le desya nyoe luroh lagèe ôn kayèe nyang ka luroh bak kayèe nyang ka maté. Cuba kalon lam kitab Irsyadul Ibad, oh lagèe nyan. Tapi bak cut na bèk takheun lagèe nyan. Cuba kalon lam kitab Irsyadul Ibad cut. Bèk lagèe nyan. Mapajan kukalon lagèe nyoe sakét lôn tangkurak ka surah laju. Tanyoe bak ureueng sakét bèk lagèe nyoe. Nyoe tanyoe tapi tanyoe. Lagèe nyan ji. Makin that sakét cut, makin le desya tanyoe amphon. Nyan cut pruet cut sakét. Kadang le that barang hareuem lah nyan cut, makai sakét pruet cut cut na. Maka redha dong. Lagèe nyan ji, tanyoe sakét oh bang, kon amphon desya bang. Teutôp ngon duro mantong amphon desya, tapi bèk teumeunak. Tanyoe wajéb mubat dan juga wajéb redha dengan ketentuan Allah ateueh peunyakét tanyoe. Nyoe tanyoe kakak-kakak ibu lôn tuan ban bandum. Tanyoe keunong asam urat, tanyoe keunong usu buntu, tanyoe keunong reumatik. Kait tamubat ban saboh alam maka. Tanyoe mubat-mubat ju peunyakét nyang na redha tanyoe. Insya Allah asam urat nyang na bak tanyoe jeuet keu nikmat pengampunan dosa bagi kita di kemudian hari. Makai tanyoe sidroe mukmin nyoe kakak ibu lôn tuan ban bandum, apapun yang diberikan oleh Allah, tetap itu berupa kelebihan dan nikmat daripada Allah itu sendiri, apapun bentuknya. Ujian itu sebentar. Setelah ujian, maka dia akan menjadi nikmat bagi orang yang diuji itu sendiri. Lagèe nyan. Tanyoe gadôh pangkat ngon jabatan dipecat tanyoe. Watèe nyan ujian, siat ujian. Sabar. Di ketika sabar muncul di batin kita, maka gadôh jabatan itu akan menjadi nikmat kita di kemudian hari. Rot toh, agar Allah, agar tanyoe singoh hana le tapeutanggung jaweueb pangkat ngon jabatan di akhirat singoh. Maka geujok lé Allah Taala geucok jinoe supaya bèk brat that tanyoe di akhirat. Lagèe nyoe keuh watèe sakét. Makai watèe sakét nyoe bang na amalan lidah bagi tanyoe bang, na amalan lidah. Peue amalan jih keu nyoe? Watèe teungoh brat sakét tanyoe, apa inong babah tanyoe keu nyoe? Ya Rabb, ighfirli. Ya Rabb, ighfirli. Nyan tong apai. Makin sakét, makin apai nyan ju. Hana carông basa Arab, teungku paki, teungku basa Aceh ju. Peue apai basa Aceh? Ya Allah, amphon desya lôn, ya Allah. Nyoe teungoh sakét that pruet tanyoe umpan bai. Amphon desya lôn, ya Allah. Pèh kali ku'uet, gohlom jikureueng-kureueng, ya Allah, amphon desya lôn, ya Allah, amphon desya lôn, ya Allah. Nyan tong ji. Nyan tong apai, lakèe-lakèe amphon tong. Daripada meuarang-arang lagèe suan tu daèk. Ui, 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 ui. Daripada lagèe nyan, hana meupeue. Amphon desya lôn. Amphon desya lôn, ya Allah. Amphon desya lôn, ya. Sebab pakon? Doa sidroe ureueng nyang teungoh sakét, ibu bapak, mudah diterima oleh Allah. Pakon? Karena batinnya ureueng sakét nyoe, ibu bapak, rasa harapnya kepada Allah luar biasa. Sama ngon doa ureueng nyang sedang teraniaya. Tanyoe teungoh malam, teungoh malam, bang. Tanyoe teungoh sakét, teungoh malam. Ilop sakét tanyoe teungoh malam. Aneuk tanyoe ka habéh teungeut. Inong tanyoe ka teungeut. Wajar jih teungeut, ka hék that dari uroe di useuha tanyoe. Inan keuh teumpat tameungadu hana laén tok keupada Allah. Inan keuh taramah bantai tanyoe, tapicét tilam tanyoe, talakée amphon, ya Allah. Phon desya lôn, ya Allah. Nyan jih. Bék tacukeh-cukeh lé inong tanyoe, peue tacukeh lom jih ka teungeut. Nyoe na siteungoh nyoe lakée meuáh bang, lakée meuáh bang ya. Na siteungoh tanyoe sakét agam sundek teumé. Oh. Nyoe bapak-bapak teungoh meunyoe sakét bak sundek-sundek, bèk bagah-bagah beungéh. Tanyoe sakét antu bamphon desya lé Allah Taala, peue tadot inong tanyoe. Nyoe biôk salah inong pi sundek teumé. Kamoe inong, nyoe ka kamoe inong meunyoe hana sundek lakoe kamoe, ék kamoe useuha. Ék kamoe useuha. Tapi meunyoe ka sundek-sundek, oh banci ma tanyoe. Oh. Nyang untông gét akai inong tanyoe, meunyoe hana gét itinggai mukulat tanyoe lam tika. Bèk sundek-sundek jih. Saban-saban dah sakét na. Allah Tuhanku, puléh lé ya Allah, puléh lé ya Allah, puléh lé ya Allah, puléh lé ya Allah. Nyan tong apai. Dah ya. Kemudian nyang keupeuet kheun lé malaikat Jibril, "Muhammad." "Na lôn tuan ya Allah, na lôn tuan Jibril." "Peugah bak umat gata siat Muhammad, ureuëng nyang hana seumayang Muhammad, meunyoe meuninggai, bék bi peukubu Muhammad bak jirat, bak perkuburan, bak makbarah perkuburan ureuëng nyang seumayang." Pakon? Keutika ureuëng hana seumayang dipeukubu inan, watée geuadeueb lé Allah Taala, bak watée nyan ureuëng nyang seumayang pun akan terkena uap daripada azab yang Allah berikan kepadanya. Maka ureuëng nyang hana seumayang beuaséng jih. Nyoe ibu-ibu, bapak-bapak, ya, abang-abang, tuha peuet, teungku imum, ketua pemuda, lorong, anggota-anggota tuha peuet, nyoe singoh ukeue, singoh musrembang ukeue, singoh mupakat-pakat ngon kicik. Mita tanoh biôh teuk geuh nyan. Oh, ujoe-ujoe keu mupakat-pakat geuh nyan. Jih hana peureulée luwah doh, ha, biôh untông. 15 kali 20 ka jeuet na. Tapi lôn deungoe bunoe na tanoh hibah, bunoe tanoh wakaf untuk desa peugét noe nyan ju. Nyang khusos keu ureuëng hana seumayang. Oh. Tapi nyang lagak meunyoe tanoh ha, kamoe nyang lagak meunyoe tanoh ha. Blah neuen teumpat peukuburan ureuëng nyang seumayang, blah wie teumpat peukuburan ureuëng hana seumayang, bak teungoh jalan, nyan lagak na. Boh pamflet beurayeuk, tuléh dari seumén. Khusus perkuburan orang yang salat. Blah nyoe tuléh saboh teuk. Khusus perkuburan ureuëng nyang hana seumayang. Kadang ureuëng sadar ngon pamflet, oh, sadar ureuëng. Sebab ureuëng sadar hana teuntée jih, hana meucéh dari ceuramah, kadang ngon baca pamflet, oh, sadar jih. Ban dibaca, "Oh ya Allah, ya Tuhanku, na peutakarat tinggai seumayang dah." Meunyoe blah nyan tanyoe singoh, oh, hadeup dah rasai. Ha, soe jak saweue tanyoe. Raya tulisan ni beurayeuk. Dan iji meunyoe ijak meu'en-meu'en ngon inong, inong i bisa dimeuwayang ngon lakoe i. Ayah i, tanyoe singoh blah toh. Blah peue? Kon blah wie, blah neuen. Aséng nyoe ka, mak oh. Seulama tiwoe rumoh ka hantom lôn kalon sujut meusigoe. Blah toh nyoe singoh, blah wie. Mangat teuntée singoh ukuh-ukuh bak neuen mina, tang uboe triang ata nyoe. Inong nyan bisa imarit ngon lakoe i. Tapi lom meunyoe tanyoe blah nyan teungoh itanom di awak, ngon lakée meu'ah bak tanyoe, lôn, oh, na kujak-jak uroe raya keunan dah. Lôn uroe peuintak, dan kujak teungoh lôn uroe raya, na kujak-jak lé dah, na malée lôn kujak. Meunyoe roh blah nyoe tanyoe bang, soe jak saweue tanyoe, ha? Bék ureuëng laén, aneuk tanyoe gri bulée jak saweue tanyoe. Uroe raya ijak aneuk tanyoe keunan jak siram. Bismillahirrahmanirrahim. Nyoe jalan. Lewat ngon ni, imuayang ngon aneuk tanyoe. Hana peue ka siram lé ayah ka, ka angoh, ka angoh ikheun ni. Kon cayée dak buet tau. Kadang ngon nyoe sadar ureuëng. Han geubi peukubu. Ureuëng nyang hana seumayang han geubi peukubu bak peukuburan ureuëng nyang hana seumayang. Nyang seumayang, ha. Cayée gak gara-gara jih. Maka ya abang-abang lôn nyang hana seumayang, bang, seubeutôi desya seumayang untuk awak nyoe, tapi watée diazab kamoe-kamoe keunong teungoh. Kon awak nyoe dong. Maka nyoe adik-adik nyang seumayang pakat bang-bang nyang seumayang, bang seumayang, bang. Mampu urusan ka? Nyoe ka masalah urusan dah bang, oh, hancô lôn teungoh gara-gara bang. Maka manco ka, lôn hana seumayang, lôn tanggung ateueh Allah Taala, peue urusan kah? Beutôi, bang. Meunyoe awai lôn hana masalah, meunyoe awai bang hana masalah dah, bang. Takot lôn awai lôn singoh dudoe, bang, ipula ma bang binéh lôn cayée lôn. Seumayang, bang. Seumayang. Ayo. Seumayang, ah, seumayang, ah. Kon untuk di akhirat mantong seumayang, ada untuk di donya lagée nyan cit. Peureulée seumayang trok-trok untuk di donya. Keluarga itu akan mencapai mawaddah warahmah dan sakinah apabila lakoe ngon peurumoh na seumayang. Meunyoe lakoe hana seumayang, inong seumayang, atau lakoe seumayang, inong hana, hana peulumpoe keluarga nyan akan mencapai mawaddah warahmah dan sakinah di kemudian hari. Tidak. Hana nyan. Beubandua seumayang. Nyang keudua, fungsi seumayang pat, bang? Keutika tatamong lam kubu. Lam kubu, bang. Pertanyaan pertama yang ditanyakan oleh Mungkar dan Nakir, "Man rabbuka?" "Man rabbuki?" bak inong. "Soe Tuhan gata?" Hana bisa tajaweueb ngon lidah, bang, sabab nyang jaweueb amal seumayang. Meunyoe seumayang tanyoe hana, bang, inan phon tanyoe ka mupalét. Sabab pertanyaan Mungkar Nakir hana bisa tapai jih. Hana peue tapai. Nyoe ka taéh rumoh sakét takheun bak aneuk tanyoe, neuk. Ka tuléh keu pertanyaan Mungkar Nakir beuleungkap ngon jawaban ni. Maka peue yah? Na tuyah apai untuk persiapan laén dak keadaan nyoe. Kadang lé oh singoh. Tuléh lé aneuk tanyoe, nyoe yah. Tanyoe ka tameuapai. Nyoe tanyong bak lôn, "Man rabbuka?" Lôn jaweueb, "Allahu Rabbi." Tanyong, "Man nabiyyuka?" "Muhammadun Nabi." Nyoe tanyong, "Wa ma qiblatuka?" "Al-Ka'batu qiblati." "Wa ma imamuka?" "Al-Qur'anu imam." "Wa ma dinuka?" "Al-Islamu dini." "Wa ma ikhwanuka?" "Muslimin wal muslimat ikhwani." Oh, nyoe pertanyaan ni. Nyoe tanyong bak lôn, "Man rabbuka?" Berarti Allahu Rabbi. Nyoe tanyong teungoh, "Wa man nabiyyuka?" "Muhammadun Nabi." Meugawang-gawang tanyoe na. Perawat atau gantoe impus. Ijeungeuk keu lé perawat nyoe pakon macut nyoe. Nyoe tanyong, "Wa ma imamuka?" "Al-Qur'anu imam." Cut. Keu lé perawat cut, cut mengucap-ngucap, cut, cut mengucap. Mengucap tangkurak kan dengan ku meuapai. Umpama. Dak meukuboh ibabah tapai, bang. Kalau hana amal ibadah, tetap tidak akan sampai kita dapat menjawabnya nanti ketika sampai di alam barzakh. "Man rabbuka?" Soe Tuhan gata? Nyang jaweueb, "Allahu Rabbi," amal seumayang. Maka seumayang bék bang tinggai, bang. Seurayeuk apapun desya nyang teungoh tapeubuet, bang, seumayang bék tinggai. Sebesar apapun kesalahan yang sedang kita lakukan, seumayang kakak bék awak nyoe tinggai. Lé mantong galak maksiat teungku, seumayang bék tinggai, tanyoe udeb beuadé dong. Ka hai tatinggai maksiat, seumayang peue pasai tatinggai. Beuadé dong udeb ka jeuet na. Lé mantong galak cok ata gob teungku paki, ata gob cok ju. Seumayang bék tinggai. Lé mantong galak mupat bagi teungku, mupat-mupat ju. Seumayang bék tinggai. Majeuet lagée nyan teungku, dah hana jeuet dak paki kukheun. Nyoe kon makna lôn peugah malam nyoe, nyoe meuticok ata gob jeuet kon. Nyang lôn su peugah malam nyoe seumayang bék tinggai. Nyang cok ata gob tak desya. Mana kupeugah tak bék nyan awak nyoe karat. Ya, ya, ji. Nyoe nyang cok ata gob tak desya. Nyang kheun keu gob tak desya. Ilôn nyang keuneuk peugah malam nyoe seumayang bék tinggai. Nyan. Teungoh tapuplueng kaméng gob lam tamah, ha. Kaméng meudua tanyoe, tagulam. Teudeungoe su azan bak meuseujid, ikat lé kaméng beugét-gét nyan. Peugah bak ngon tanyoe, seumayang tanyoe lé. Seumayang, mak seumayang. Nyoe kaméng gob, bang kaméng gob mah hubungan tanyoe ngon gob dia kerak teungoh. Nyoe seumayang, panggilan daripada Tuhan kepada hambanya. Hubungan seorang abdun kepada Rabbun. Hubungan seorang makhluk, ka dipeuceuramah pancuri lam tamah. Hai meunyoe lagèe nyoe pancuri rasa lôn, oroh ikheun dek ngon ni. Ilôn bang seulama udép lôn hantom kuteumé pancuri seusaleh bang, bang. Bang, oh saleh bang. Pancuri saleh nyan keuh bang. Seumayang. Tanyoe teungoh takheun keu gob, duek ramé-ramé lam pèe keudè kakak, duek nyan. Teungoh mangat takheun keu gob. Tanyoe meunyoe hana takheun keu gob, cak hana mangat até tanyoe, ci oh keu gob mangat. Hana nyoe. Teungoh takheun keu gob. Watèe nyan, teudeungoe su azan, peugah bak ngon tanyoe, peugah bak ngon tanyoe. Po, po seumayang lé. Bèk kasambong lé ceurita untuk po balek bagah-bagah, po seumayang siat lé. Nyoe paih ceurita nyoe. Po seumayang lé. Po, berarti po pajak seumayang, po balek lom, po balek lom tu bagah ho, na trép ho. Wo, aju ilèe, kemudian lheueh seumayang bagah-bagah, balek lom. Entang toh ceurita tanyoe nyoe. Ceurita lom. Ipo paki lé po kheun keu gob, oh, seumayang, oh, gèt dah reubat akah, ha? Kheun keu gob ngon seumayang hana? Ah, dengkurak akah, ha? Kheun yu, entang dah nyoe. Jadi udép mah beuadé, bang. Maka oleh karena demikian, maka kalau dalam seumayang bèk tinggai. Man rabbuka, siapa Tuhanmu? Yang menjawab Allahu Rabbi tak lain nanti adalah nilai ibadah sembahyang yang kita lakukan ketika kita hidup di dunia. Kalau tanyoe hana seumayang, bang, ban geutanyong lé malaikat, "Man rabbuka?" Soe Tuhan gata? A, a, a. Meunyoe na a, a nyang meupadik go, hana iseue lé tanyoe, iseue op. Hana iseue lé, iseue op. Wa'fu anna je. Geuh nyan. Dah ya? Nyang ka nyan. "Wa man nabiyyuka?" Soe nabi gata? Yang menjawab, "Muhammadun nabiyyi," amal sunnah yang kita lakukan, rasa cinta kita kepada Rasulullah yang lagèe tapeugot malam nyoe dan baroe-baroe kon. Oh, mayang tarawih, mayang sunat, zikir tanyoe, kemudian seulaweuet tanyoe, nyang keu amal sunnah. Nyan, nyan jih. "Wa ma qiblatuka?" Juga amal seumayang yang menjawab, "Al-Ka'batu qiblati." "Wa ma imamuka?" Yang akan menjawab, "Al-Qur'anu imami." Amal ibadah bacaan Al-Qur'an tanyoe ketika tanyoe mantong udép dalam donya nyoe. Nyoe na seubahagian tanyoe na nyang ka 5 thon bang hantom takalon Qur'an. Bagaimanakah nantinya ketika sampai itu pertanyaan itu sampai kepada kita? Geuh nyan. Kemudian, "Wa ma ikhwanuka?" Soe syedara gata? Muslimina wal muslimat, mukminina wal mukminat ikhwani. Soe nyang jaweueb? Nilai ibadah, yaitu penyambung tali silaturahmi ketika tanyoe udép dalam donya nyoe. Nyoe tanyoe tagalak tameuputôh-putôh, bang. Tameuceungom ngon syedara leubeh daripada lhèe uroe. Tameupake sabe-sabe tanyoe. Maka nanti tak akan dapat kita menjawab muslimina wal muslimat, mukminina wal mukminat ikhwani. Nyoe ingat bang, nyoe lakèe meu'ah malam nyoe. Lakèe meu'ah beurayeuk that lôn malam nyoe. Nyoe thon politik tanyoe. Betapa banyak dari kita yang hancur tali persaudaraan karena thon-thon politik lagèe nyoe. Tanyoe jinoe lagèe nyoe bang udép oh. Pilihan boleh berbeda nyang mupake peue pasai. Pilihan beda-beda ju hana masalah. Kah Bapak? Lôn namboi lhèe bang. Kah namboi dua, kah namboi peuet. I bang, lôn gohlom na. Jadi, ju kupi nyoe. Maman nyoe. Bèk tapeubrok si jih, tapeugèt si nyoe, tapeugèt si jih, tapeubrok si nyoe. Dan tanyoe nyang ék bang, jangan bangga kita dengan orang yang membangga-banggakan kita. Nyoe ingat bang, ka jeuet keu peungalaman bagi tanyoe bang. Ureueng tanyoe ék, tanyoe ék umpama jih, apapun bentuk nyang taék. Boh umpama jih ék nyoe, ék jih, ék jih, na ureueng peuék tanyoe, dipujoe-pujoe tanyoe, jangan terlalu bangga bang. Ingat, orang yang pertama melecehkan dan merendahkan kita singoh watèe tanyoe terpilih adalah orang yang membanggakan kita sebelumnya. Oh, ya berarti. Kon si 5, si 10 thon jeuet keu peungalaman, bang. Puluhan tahun ka jeuet keu peungalaman tanyoe, ha. Ureueng nyang tukang peuék tanyoe nyan keuh nyan ureueng phon nyang kheun keu tanyoe. Nyang keuh nyan, yakin keu awak nyoe, ha. Dan tanyoe, bang, nyoe ukeue nyoe singoh. Jangan ada, nyoe tugaih lôn tuan, tugaih lôn tuan, oh. Nyoe makna lagèe nyoe. Lôn peugah nyoe supaya lheueh lôn di akhirat singoh. Lôn yakin awak nyoe, cana awak nyoe patéh lôn peugah, oh. Yakin lôn. Tapi lôn peugah, keupeue? Supaya na peue lôn jaweueb lam pertanyaan singoh di padang mahsyar ketika malaikat Allah geutanyong bak ulôn. Cana awak nyoe patéh, yakin lôn. Dak jeuet pemilihan ukeue nyoe singoh, jangan ada risywah. Bèk na sogok seumogok. Jok, tarék, Cari ijeuet. Bék na, dak jeuet bék na. Pakon? Ar-rasyi wal murtasyi finnar. Ureuëng jok, ureuëng cok sama-sama lam nuraka teungoh. Han deuk aneuëk tanyoe, bang. Hana deuk aneuëk tanyoe meunyoe han tacok péng 200, ha. Hana maté ceukang awak inong tanyoe meunyoe hana cok péng 200, ha. Piléh. Piléh lagée na droe tanyoe. Gét nyan jih. Nyoe nyang gura kon nyan doh, meunyoe na seubahagian na jih dicok, nyoe dimat, jih ditarék, nyoe di, gali gamen ma tanyoe. Ha? Bang, bang, ho bang, gohlom, gohlom nyoe. Ban saboh keuluwarga, kak-kak kah di rumoh gohlom, gohlom. Na gohlom na nyang trok-trok. Bak lôn dong teungoh bang. Padit droe bang lam keuluwarga bang? Peuet. Ah, bang cok péng 800. 200 sidroe. Alhamdulillah, insya Allah, eunteuk bang woe, eunteuk bang peugah bak kak-kak kah, eunteuk bak kah nyoe tom. Gét bang. Lhée uroe lé nyan trok ma ureuëng laén, bang ho bang, hana lom. Jih ka abéh. Kon meugeulanteue dah. Allah ya Karim. Bék lagée nyoe bang. Bék lé. Taki cit tanyoe jinoe Teungku, supaya glah di akhirat singoh Teungku, watée meumiléh seumayang istikharah tanyoe. Seumayang istikharah tanyoe. Nyoe peumimpin tanyoe di nanggroe tanyoe, umpama presiden tanyoe, soe nyang paleng gét, nyang terbaik untuk jadi peumimpin tanyoe. Talakée tulông bak Allah Taala soe nyang paleng gét, peudeuh ya Allah. Soe nyang geupeudeuh lé Allah Taala, nyan top. Walaupun meunurot tanyoe hana paih, nyan ju top. Sabab pakon? Na peue tapeutanggong jaweueb di akhirat singoh. Ditanyong lé malaikat, sabab ureuëng nyang tapiléh nyoe, bang, apabila dia bermaksiat dengan pangkat dan jabatannya, nanti akan kita pertanggungjawabkan juga pilihan kita itu di hadapan Allah. Nyoe tugaih lôn peugah, boh, nyoe tugaih lôn peugah. Awak nyoe malam nyoe patéh jeuet han jeuet. Patéh jeuet han, hana masalah. Ilôn untuk glah lôn di padang mahsyar singoh. Tugaih lôn peugah. Ha, geuh nyan. Meunyoe lôn, trok piléh keuchik di gampông. Piléh keuchik, ilôn kuseumayang istikharah. Ya Allah, toh nyang paleng gét. Padahai nyoe baru-baru nyoe kon na piléh keuchik lôn keupada toh nyang ka u likot. Seumayang istikharah lôn, kemudian lakée bak Allah Taala, "Ya Allah, Tuhanku, neupeutunyok, ya Allah, toh nyang paleng gét nyoe bandua syedara lôn, ya Allah. Nyang i oh bandua syedara lôn bandua gét. Toh nyang paleng gét meunurot Droeneuh, ya Allah, jeuet keu pimpinan gampông." Malam phon hana deuh. Malam keudua bandua deuh. Bandua meukupiah ma bandua deuh. Uroe keulhée kuhayak bandua. Bandua deuh, bandua kuhayak. Ban trok lam kama ubit, lam kama sakratul maut. Nyoe keuh nyoe nyang deuh binyang-binyang seuleusai. Meunyoe deuh sidroe, sidroe lôn tap. Keupeue lagée nyoe? Kon lôn kon han, kon lôn peurusak suara, han lôn keuchik, han lôn jih, han lôn nyoe. Soe nyang teupiléh, nyang keu nyoe ata lôn. Berarti nyoe bunoe untuk peuglah lôn ideh. Nyan droe lôn. Geuh nyan, nyoe kon maksud lôn pakat awak nyoe beulagée lôn. Lôn nyan cara lôn untuk supaya singoh dak jeuet beuglah tanyoe di padang mahsyar. Nah ya, abang apak lôn tuan bandum dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Seumayang bék tinggai. Ureuëng nyang paleng takot keupada desya, peue padit kau? Lah mak, oi ka poh 11 kau. Ai awai keu. Na kupeugah teulat poh 11 lôn kheun. Ureuëng nyang paleng takot keupada desya, dilée, dilée, dilée. Nyoe mantong kaitan jih, mantong kaitan ngon nyang keudua. Allah menyembunyikan kemurkaannya di dalam kemaksiatan seorang hamba. Mantong nyan, gohlom nyang keulhée nyoe. Kadang hana trok nyang keulhée malam nyoe, nyang keudua nyoe. Teungoh sambong lé gurée-gurée tanyoe nyang keulhée nyang keupeuet na. Nah, ya. Dilée di kota Basrah, di kota Kufah, ada seorang pemuda yang begitu takut kepada dosa. Nama beliau Ibrahim, Sabit bin Ibrahim. Sabit bin Ibrahim. Nyoe adék-adék lôn nyang na di dayah, dek. Adék-adék lôn nyang di pesantren, dek. Mungkin cerita ini, nama ini tidak asing pada telinga kalian. Sebab nyoe cerita-cerita kayém gurée-gurée tanyoe sampaikan bak watée tanyoe teungoh geuseumeubeuet di dayah-dayah. Jadi Ibrahim bin Sabit, Sabit bin Ibrahim nyoe ibu bapak, gobnyan sidroe aneuk muda bang yang begitu takut kepada dosa. Teungoh geujak, ketika sampai di pinggiran kota Kufah, inan na saboh jalan, na saboh jalan. Binéh jalan nyan na keubun apel. Luwah keubun apel, dipagar rapat. Lagak keubun apel nyan. Jadi bak apel nyan na nyang dipula bak binéh pageue. Di binéh pageue. Jadi watée masak boh apel nyan, ibu bapak, hana meuteumé pot boh apel nyan rhot ateueh jalan na meulampa. Le, meutabu ateueh jalan. Jangankan manusia, unta ka beu-eu até pajoh nyan duek le. Nampak? Saban lagée tanyoe pula drin binéh pageue, ha? Nyoe pageue. Nyoe lampôh tanyoe. Nyoe lampôh syedara tanyoe. Tanyoe tapula binéh pageue. Bak lam lampôh tanyoe. Deun lam lampôh gob. Nyang paki nyan. Biasa. Nyoe bak nyoe. Drin. Kemudian idéh. Siblah keudéh. Até rhot boh drin cayée tanaman gob. Nyoe kalau hana idhin ureuëng po lampôh blah nyoe bang rhot drin tanyoe u barôh, wajéb koh tanyoe siteuntang pageue. Meunyoe hana, zalim tanyoe bak syedara tanyoe. Tanyoe bék tamita mangat ateueh peunderitaan ureuëng laén. Tanyoe sama muslim han jeuet lagée nyoe. Lagée nyan. Jadi nyoe pageue, nyoe pageue. Mai lôn teungku, lôn kupula bak tanoh lôn teungku. Kemudian jih tanoh jih blah jih. Nyan cabeueng drin lôn kon bak tanoh jih, di ateueh dia bak tanoh jih, di ateueh. Iji tanoh jih barôh, jadi di ateueh. Lagée nyoe bang, nyoe huköm. Tanoh ham nyoe ka tatarek mete lagée nyoe bang, nyoe ata tanyoe, nyoe ata tanyoe. Nyoe dari noe trok tujoh lapéh langét idéh nyan ata ureuëng po nyoe. Trok tujoh lapéh bumoe ata ureuëng po blah nyan. Peue mantong nyang na di ateueh nyan, meunyoe ata tanyoe tarek keunoe. Makai tanyoe kaya, umpama tanyoe kaya, nyoe jalan, jalan rayeuk, nyoe tanoh syedara tanyoe. Kemudian inoe tanoh tanyoe. Tanoh tanyoe hana akses jalan keudéh bak jalan rayeuk. Tanyoe kaya, tapeugöt jumatan dari tanoh tanyoe keudéh, tapeulingkeue tanoh syedara tanyoe. Jeuet? Han jeuet. Pakon? Meulingkeue tanoh gob. Manyang peusawat lewat-lewat lam rumoh lôn, teungku, ateueh rumoh lôn. Ah, pagab teuh, pagab. Soe tam, na lôn tam. Nyoe ata peukara nyoe ilée. Teuh nyareng ateueh, ha. Maka ikoh, ha, nyoe koh. Untuk supaya tanyoe beumangat udeb, paki syara jih teungku. Na syara bak lôn. Nyoe bak drin binéh pageue. Nyoe deun lam lampôh tanyoe na, lam lampôh gob na. Hôi ureuëng po lampôh blah nyoe, bang noe lé. Peue dek? Nyoe boh drin ka masak bang. Jadi bak ata lôn. Lheueh nyan cabeueng siblah bah blah bang. Jadi ibang bang boh jambo lampôh bang saboh. Lôn kuboh jambo lampôh lôn saboh. Drin nyang rhot blah blang bang cok keu bang. Drin nyang rhot blah lôn kucok keu lôn. Drin nyang rhot bak pageue, bak teungoh-teungoh pageue tameusiawa-awai bang. Soe trang sente nyan cok. Nyoe meunyoe lagée nyoe syara taboh bang, aman udeb tanyoe. Ureuëng po lampôh blah nyoe mangat. Dak cayée bak pisang itingkeh lé boh drin hana jikeuhai. Oh, nyoe kon masalah nyan dah teungku dah. Ilôn lagée nyoe bak drin lôn teungku kon. Bak jih ntong teungku blah lôn teungku, deun ni blah gob mandum teungku. Entu lôn boh jambo lôn pukul kumi uto mi nan. Gé nyoe mudah. Paki jarai, hôi ureuëng po lampôh blah nyoe. Bang. Lôn jambo. Dua-dua nyoe. Jadi, nyan bak drin lôn bang. Deun lam lampôh bang mandum. Maka na mungkin kupeudong ideh, pukul kumi urat i. Nyoe ideh tapeudong dua-dua tanyoe. Lheueh nyan takumiet simalam sapo. Gé nyan iji. Bang simalam, lôn simalam, lôn simalam, bang simalam, lheueh bang simalam, lheueh nyan lôn simalam, lheueh lôn simalam, bang simalam, bang simalam, lôn simalam. Lôn simalam, bang simalam, bang simalam, lôn simalam, simalam, bang simalam, lôn simalam, lôn simalam, bang, bang simalam, lôn simalam, bang simalam, simalam, bang simalam, bang simalam, lôn lagée nyan. Sampai habéh boh takumiet bang. Rimong bék teumeuasa, jeuet. Aman. Lagée nyan cara ai. Ilmu cubit daging nyan beuna. Tanyoe nyang keu nyan nyang han tatem. Bék an tayue boh jambo blah nyan kadang rhot boh drin tanyoe blah lampôh icok lé aneuëk ureuëng po lampôh bak jaroe tatarek. La ilaha illallah. Nyan beulagée nyoe jih udeb beumangat. Nah, ya. Kemudian yang kedua, tujoh lapéh bumoe nyan ata ureuëng po bah nyoe tanoh ha. Peue mantong nyang tateumé lam tanoh jih ata ureuëng po tanoh ha. Kon ata nyoe, nyoe umpama, nyoe umpama. Jak ureuëng po tanoh bak tanyoe kon. Dek, na keureuja kah hana, bang? Ka padum uroe ka na keureuja rukok na kupi-kupi, bang. Pancong-pancong bak uroe lakée sabe-sabe ka malée malu, bang. Toh sabe, ho, meusigoe hantom. Malée lôn, Bang. Na keureuja. Ngon Bang na keureuja ka tem? Peue keureuja, Bang? Kueh mon, ék kah? Kueh mon, Bang, kueh mon. Ipat, Bang. I rumoh Bang lé. Paki ongkoh, Bang? Ongkoh lagée bak gob. Man bak gob paki. Meunyoe bak gob biasa ongkoh sineuk kueh, sineuk ongkoh. Oh, biasa lagée nyan kan? Sineuk incin kueh, sineuk ongkoh hi. Kan? 2 neuk incin, 2 neuk ongkoh. 3 neuk incin, 3 neuk ongkoh, 4 neuk incin, 4 neuk ongkoh, 10 neuk. I Bang peureulée 10 neuk, 10 neuk incin, 10 neuk ongkoh. Kiban meunurot kah? Ék kah? Oh, jeuet, Bang. I kah kacok incin, kacok ongkoh singoh. Ma incin mon ho kumé, Bang. Ha, tu'oh lôn lagée ureuëng lagée kah, ha, kadang keuneuk tok-tok bak takue, ha. Ilôn ongkoh dong, Bang. Ah, ongkoh. Incin padum sineuk? 100. 10 neuk, 1 juta. Berarti kakueh ju 10 neuk incin, 1 juta gaji kah. Gét, Bang, jeuet, Bang. Deal, deal. Pajan ka mulai keureuja? Beungoh singoh, Bang. Meukarat tau. Maju pinjam 100 lé. Awai dak pinjam. Keudè macik jih kai keureuleng-keureuleng lôn ka utang lé dak inan. Hana paling kulewat lé nyan. Oh jeuet, jok péng 100. Tukang 100 tu. 3 uroe, Bang, seutik keureuja, Bang. Tenang dong. 3 uroe, Bang, ha. Ka mulai takueh tanyoe, seumangat takueh. Siuroe 3 neuk incin. Ka lheueh gaji 300. Takeuneuk kueh nyang keupeuet, i ka meurumpok. Meurumpok meuh bé nyoe. Gasa. Peutarah ngon i kuneng, oh kuneng. Ui, meuh oh, gasa rak oh. Tasampoh bak bajée kuneng. Nyoe sapo meuh? Nyoe ata ureuëng po tanoh. Bék pura-pura sakét puet taculok lam tiliweuet, taék wateuh tanyoe, taék peubloe bak sinan. Ha, hareuem tapajoh. Ata ureuëng po tanoh ho. Ma tanyoe tukang teumé, Teungku, mupakat ngon ureuëng po tanoh teuk paki cara i. Ma paki cara dan pakat, Teungku. Ah, pakat, paki cara pakat-pakat. Mesti lôn peugah beutrok bak ayat nyan teuma. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Hoi ureuëng po tanoh. Bang. Nyoe lé, Bang. Na lôn teumé sipeue-peue lam tanoh bang, Bang. Tapi hana kupeugah peue. Paki ma lagée nyan cit lagée nyan, Bang. Meunyoe jeuet bagi dua baru kupeugah peue. Kon ma peue ma bagi dua ma lam tanoh bang, ata bang beutôi lôn tukang teumé. Ai kah kon kupeuupah, tayue peuupah bak lôn. Meunyoe han ban tem bagi dua, Bang, kucok dabeuh ho, Bang, kutanom pat laén bak mita keudroe, Bang. Nyoe meunyoe bang tem bagi dua, Bang, raya kan bri raya lé, Bang. Apanda tapo-tapo nyoe, Bang. Oh. Raya, Bang, ilôn gaki hanjeuet kudong lé, Bang. Oh, gata, Bang. Tok, tok. Peue lé pokok ina peue, Bang? Jeuet bagi dua. Ka jeuet bagi dua. Bék lé kuat mita kuitansi ngon materai lé. Na isa tau. Cok materai 10 ribèe, lé meunan ngon ubat serat, teken bagi dua, teken. Nah, bang inoe bang, beukeunong materai biôh bang. Bék teungoh bang jih, keunong materai. Tapeuteubiet lam teuliweue ha bang. Yue rumpok tanoh meutok-tok jaroe-jaroe. Oi, gasa tapak kacok. Oh. Dalam bang, ilôn pian aja kumarit lé bang, oh, pagi untuk bang, oh. Jinoe bék lé ka keureuja. Jadi pagi jih bang tajak aju jinoe tak peubloe. Malam nyoe tabeurangkat u Banda nyoe. Entah pandai apa-apa nyoe, hana nyang barô nyang teukheun. Angkat nyoe deh. Maju. Beurangkat tanyoe meulaboh jak peubloe. Ngon peue tajak bang, ngon Honda, masa ngon grek aténg doi kah jiôh, hei. Beurangkat meulaboh. Inoe meulaboh Cina meukat meuh peue Aceh? Aceh, Aceh. Jak keunan bak toko jimeuh. Abang, nyoe padit yue meuh mau. Peue bang, oh? Buta bang, kok meuh ha? Maksud lagèe nyan. Ibalek-balek lé ureueng peubloe meuh, ibalek tanyoe ka seumangat na, malam nyoe beurangkat. Nyang hana cit telepon tu inong tanyoe, yue meukeumah-keumah dabeuh tanyoe biu-biu ah. Ibalek-balek. Nyoe kon meuh bang oh. Tanyoe kadang malam-malam tanyoe. Ma peue nyan? Nyoe boh céng Beulanda, bang. Tuwoi puwoi tinggai, bang. Kon boh céng Beulanda, kon tateunak ureueng kueh mon. Boh céng Beulanda, mutang mi Honda, dak peubloe keunoe. Peugah meuh. Ilôn pat kuteupeue, bang. Pakai kuitansi lam boh céng Beulanda. Pikée lôn meuh bang kuneng, ah, bang kuneng meuh bang. Bang kuneng, bang kuneng, aku kuneng. Wow. Po. Nyoe kon nyoe nyang peureulée lôn peugah. Peue nyang tateumé lam lampôh gob, lam mata gob, teutap nyan untuk ureuëng po tanoh. Nyan huköm lagée nyan. Dah lah ya. Lagée nyoe cit nyoe bunoe sabit. Teungoh jak-jak, teungoh jak-jak keubon apel luwah, nyang akhirnya ibu bapak lôn tuan ban bandum, roh geucok ngon izin Allah, roh geucok saboh boh apel nyang agak gleh bacut, kemudian watée nyan uroe pih teungoh crit, bismillahirrahmanirrahim, geukab lé sabit, geupajoh, siblah abéh, baru beliau sadar, "Ya Allah, keupeue lôn pajoh kon ata lôn?" Padahai ka meutabu inan. Nyoe hana oh. Tamong lam lampôh. Jak mita ureuëng po lampôh. Akhirnya meurumpok ngon sidroe ureuëng tuha teungoh ceumeucah-ceumeucah inan. "Assalamualaikum, Nek." "Waalaikumsalam." Gét Nek. Abi yo. Gét Nek, nyoe lagée nyoe Nek, oh, kon nyoe boh apel siblah nyoe daimé. Lagée nyoe Nek, oh, nyoe lôn bunoe kon lôn teulewat inan lôn kalon boh apel le that roh teucok lôn saboh Nek, ka lôn pajoh siblah nyoe kulakée idin. Nyoe bék Nek peusangkot lôn ngon boh apel siblah singoh di akhirat Nek peuidin Nek. Kheun lé ureuëng tuha lakée meu'ah neuk, nyoe kon lampôh Nek. Ma Nek peubuet jih nyoe, Nek ureuëng tueng tupah nyoe, Nek ureuëng tukang jaga lampôh. Ma hana cocok, hana hak Nek untuk bi idin siblah adoe. Tapi rasa Nek hana payah kalakée idin siblah adoe kah, na siblah aneuk miet nyang muda-muda laén ngon umpang jak jok keunoe. Meupeugah na, bék Nek. "Kullu lahmun nabata min haram fannaru aula bih." Setiap daging yang tumbuh daripada barang yang haram, neraka lebih layak mereka tempati. Bék gara-gara nyoe biuk meusangkot lôn ngon ureuëng po lampôh teungoh di akhirat. Begitu takutnya dia kepada dosa. Lagée nyoe Nek, pat ureuëng po lampôh Nek. Nek jok alamat. Hana peue ka seutôt neuk. Jiôh. Siuroe simalam perjalanan kalau tanyoe jinoe keudeh u Banda Aceh. Mana motor nyang pat tacok? Unta, unta pih ata gob. Siuroe simalam kajak barô trok bak ureuëng po lampôh, rasa lôn hana peue kajak lé dah. Kai peumeu'ah ha. Singoh watée trok keunoe lakée meu'ah. Bék Nek, kadang cit meuninggai ureuëng po lampôh, kadang cit meuninggai lôn. Bah keu lôn jak, Nek boh alamat, beupaih. Boh alamat, sore itu berangkat sabit. Sore keesokan sore harinya baru sampai dia ke rumah yang dia tuju. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam," diseuôt lé ureuëng tuha di dalam sidroe, dibuka pintoe. "Lagée nyoe Pak, oh," kheun lé sabit, boh apel mantong geumé siblah teuk, ka brok siblah. "Lagée nyoe Pak, oh, lôn keuneuk teumanyong Bapak, benarkah Bapak yang mempunyai kebun apel yang ada di Kufah?" "Beutôi." "Pas that Pak, lagée nyoe Pak. Baroe Pak kon, lewat lôn di keubon Bapak, roh kucok saboh Pak, silap lôn roh kupajoh siblah. Maka nyoe kuwak lakée meu'ah Bapak, Pak peuidin siblah nyang ka lôn pajoh bak peusangkot lôn di akhirat singoh." Ureuëng tuha nyoe ban geukalon, geukalon sabit siblah geupajoh siuroe simalam geujak lakée meu'ah. Nyoe laén aneuk muda. Siblah barô ipajoh, ijak siuroe simalam keunoe. Aneuk muda laén ngong-ngong grek itulak beuhareuem hantom deuh bulée maté keunoe. Meu'en di akai ureuëng tuha. Lagée nyoe neuk. Boh apel nyang ka kapajoh siblah nyan neuk, óh lheueh Pak lakée meu'ah, óh hana Pak peuidin donya akhirat. Pak siblah Pak, adak beubiôk kapajoh han kupeuidin. Siuroe simalam, siuroe simalam dak beusithon ka bak rot nyang kupeuidin han. Han lagée nyoe dong Pak, meunyoe hana Pak peuidin hana peue cit. Lôn bayeue boh apel Bapak óh padit saboh. Hana kupeubloe. Mah hana dipeubloe, bak kita bloe. Nyang tabloe meunyoe ipeubloe, meunyoe ipeubloe barô tabloe, meunyoe tabloe bak kita bloe, hana ipeubloe. Hana peubloe. Pak siblah, Pak dak siblah hana kupeubloe. Jadi paki cit lom, bak kuteupeue kah, meulo hana kutu'oh paki lôn na. Teumanong sabit siat, teumanong. Berlinang air matanya karena menyesal memakan apel nyan. Ureuëng tuha nyan geupeurati. Ah, gét nyoe jeuet, kheun ureuëng tuha. Kiban, Pak. Barô jeuet lôn peumeu'ah desya kah, lôn peuidin boh apel nyang ka pajoh siblah, ha? Ngon saboh syarat. Peue syarat, Pak? Meukawen ngon aneuk lôn jeuet. Nyoe santiang syarat nyoe. Timang nyoe. Lam até sabit, ai, boh apel meuteumé inong na cit kadang nyoe. Bukankah ini yang disebut dengan apel pembawa berkah? Peue apel pengantar jodoh kadang nyoe. Watée nyan sabit cit gohlom meukawen, cit gohlom meukawen. Meukawen ngon aneuk apa, Pak? Meukawen ngon aneuk lôn, barô peumeu'ah. Gohlom habéh seunang até Sabit untuk meukawen, langsung orang tua ini mengatakan, "Tapi peureulée kateupeue neuk, aneuk lôn nyang keuneuk kupeukawen ngon kah meupeunyakét. Tulo, buta, bisu, lumpuh." Peuet boh peunyakét jih. Tulo, buta, bisu, lumpuh. Man peuet boh peunyakét nyan peue geuteuharab, ya Allah, ya Tuhanku? Peuet boh. Tulo, buta, bisu, lumpuh. Meunyoe tanyoe dek umpama i kon tapajoh ata gob lagée nyan, tajak lakée meuáh bak ayah i. Keumudian lheueh nyan iboh syarat meukawen ngon aneuk i. Nyoe teuma beuntuk aneuk i rasa-rasa ék tatem. Aneuk deungoe, tateunak ju ureuëng tuha inan. Bak bék ka peumeuáh i. Ka peulagot-lagot ma aneuk ka bak lom bak awai lom. Nyoe na 11 kupajoh woe inoe teuk bak ai kukoh keudroe ka. Ilap tanyoe. Nah, ya, tapi Sabit peue kheun watée nyan? "Pak, trok até, Pak, Pak peukawen ngon aneuk Apak nyang nyan, Apak, kareuna 11 boh apel, Pak." Nyoe kan masalah trok até ngon hana trok até, kah? Oh, peumeuáh peue han? Le that peunyakét, Pak, nyang keu nyan duek. Ma meunyoe ka lumpuh, buta, tulo, bisu, kon tiep uroe tulak grek tanyoe. Mé bak mon, kemudian beuéh teumpat éh, kemudian tuleueng bu, tamarit tulo. Susah ha, meukarat ha. Ka jeuet cit, Pak, kalau oh ka lagée nyan, nyan nyang jeuet keu syarat bagi Bapak, Pak, hana syarat laén, ka lôn teurimong. Tapi lôn lakée dua boh, Bapak, Pak. Nyang peurtama, lôn meukawen ngon aneuk Bapak, Pak, Pak, meudoa bak Allah Taala dak jeuet, Pak, beugeujok keusabaran lôn lé Allah Taala di dalam meununaikan keuwajiban lôn seulaku lôn sebagai lakoe aneuk Bapak. Nyoe brat rasai, Pak, santiang buet nyoe. Nyang keudua, Pak, peue mantong nyang lôn peubuet bak aneuk Bapak, ateueh nan keuwajiban lôn sibagai lakoe, beugeunilai ibadah lé Allah Taala singoh di akhirat. Ai, beureh ha. Na salah ha. Ka jeuet, ka jeuet. Pajan meukawen, Pak? Malam nyoe, malam nyoe ju, Pak, ai. Malam nyoe ju. Hana bisa singoh beungoh, balek pikeran kah? Meunyoe balek pikeran kah, habéh. Nyoe malam nyoe ju. Maka tunangan, tunangan, tunangan sudah hana peudak treb dak jih, siat dong. 3 buleuen, lanjut ju. Sabab pakon? Iji na lhèe boh tahap tanyoe, dek. Na lhèe boh tahap. Nyoe beuingat dah beugèt nyoe. Nyoe adék-adék lôn nyang meutunangan, nyang gohlom meutunangan, nyang ka meukawen. Ingat, na lhèe boh tahap. Emosi tanyoe nyoe berbeda di tiga tahap ini. Emosi tanyoe. Nyang pertama, watèe tanyoe teungoh ban tameuturi, nyan hana rayeuk emosi tanyoe. Dak peue dak ikheun jeuet. Nah, ya, ji. Kemudian ka meutunangan, tensi emosi nyan ka mulai ék biôk. Nyan ji. Meunyoe ban tameuturi, oh. Tiep watèe, tapeuseumpat watèe, ya. Udah mandi belum? Udah maem? Ah, dibubrang nyan. Lagi kurang sehat, Bang, ikheun ni. Udah minum obat, mak ai tukang peulahé, bu maté hantom itanyong. Baru-baru. Ban meuturi, kek na tunggak, kek na na geulanteue. Lagèe nyan meutunangan, tensi kemarahan sudah mulai meningkat. Cit ka lagèe nyan ji. Saboh hana tabalah WA ji, kadang-kadang meuhop ji bak tanyoe. Nyoe adék-adék lôn nyang inong-inong, dek nyang gadih-gadih. Awak nyoe nyang ka meutunangan. Teukeudi hana sempat diangkat telepon awak nyoe lé tunangan awak nyoe. Kon maknai kamoe hana kamoe peduli keu awak nyoe. Kon awak nyoe tong nyang kamoe pike turi. Toh jeulamé gohlom seb, jibodrin hana soe kumit. Ya, ya, ya. Nyan teukeudi awak nyoe WA kamoe hana kamoe balah, niet jong até, oh, teungoh meuraun, oh, keunan, keunan, keunan tong ji. Jimangat amat. Watèe ka meukawen tamah lom emosi tanyoe. Tensi emosi nyan beudôh lom. Cit ka lagèe nyan ji. Maka inoe kubeuingat-ingat dah. Maka tunangan nyoe, le nyang putôh tunangan nyoe karena hana sanggob meunahan emosi. Lagèe nyan. Jadi nyoe bunoe, malam nyoe, Pak, malam nyoe ju. Pak, malam nyoe, malam nyoe ju. Meukawen. Dua droe saksi diundang, qabiltu nikahaha bi mahrin al-mazkur halan. Lôn teurimong nikah aneuk bapak ngon jeulamé sekian tunai. Umpama lagèe nyan. Saksi sah. Ha? Sah. Alhamdulillah, sah, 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 sah. Doa, lheueh doa, lheueh doa, lheueh doa. Awak nyoe pajoh khanuri, kemudian beurangkat woe saksi, tinggai linto ngon tuan inan. Geukheun watée nyan lé ayah dara barô, "Nak," bak linto, bak sabit, "Nak, kau sekarang bagian daripada keluargaku, karena kau suami daripada anakku. Jinoe, i gata tajak ju lam kama. An inong gata teungoh ipreh gata lam kama. Meunyoe tanyoe deh, lumpuh, bisu, tulo, pulang. Teungoh ipreh lam kama ikheun, teubayang tanyoe teungoh peue? Teungoh peue jih lam kama ipreh tanyoe? Tanyoe cit kuto pikeran tanyoe. Kon teunyu udah teumbak ih, ha. Meurujoh-rujoh mak ibabah lom lam au. Kon nyan bayang tanyoe. Tapi sabit sedikit pun hana teuingat keunan. Nyang na ragu sabit pat watée trok bak muka pintoe kama. Nyan ragu sabit. Trok bak pintoe kama. Tulo, bisu, buta, lumpuh. Trok bak pintoe kama. Kheun lé sabit kujok saleuem peue bèk. Han lôn jok saleuem hana adab. Lôn jok saleuem tulo. Adak teudeungoe paki seuôt bisu. Paki untông lôn, ya Allah. Kujok peue bèk, kujok peue bèk, kujok peue bèk, bèk kujok, kujok. Ah, kheun lé sabit kujok ju. Kheun saleuem ju. Teukeudi hana seuôt ijih deuh kon na malaikat lam rumoh tukang seuôt. Assalamualaikum. Meunan geukheun lé sabit assalamualaikum tanpa disadari oleh sabit ketika itu, ibu kakak lôn tuan ban bandum, suara sayup-sayup seorang perempuan terdengar menjawab salamnya dari dalam. Alaikumussalam. Teukeupak sabit. Ai di musu malah ya. Peusalah kama lôn kadang. Kadang na nyang laén. Yah tuan mantong duek inan. Kheun lé sabit. Musu. Kon janji bunoe bisu. Nyoe ka iseuôt saleuem. Kadang na kama laén. Manjé pih peugah. Lagée nyan geutulak pintoe lé sabit. Laju jaroe sidroe ureuëng inong geusambot jaroe sabit dari dalam. Lakoe nyan. Makheun teukeupak, ai di mumet malah nyoe. Janji lumpuh. Dalam keadaan ragu sabit ketika itu berjalan ke dalam, ataupun dalam keadaan menundukkan kepalanya. Inong gobnyan geutarék dari dalam, dari luwa mé u dalam. Keunoe bang, duek bak binéh teumpat éh dua-dua, yang namun sabit tak berani memperhatikan wajah daripada sang istri tercintanya ketika itu. Teungoh duek nyoe keuh geukheun lé sabit watée nyan. Dek, nyoe basa tanyoe, ai baru-baru kon dek tahui. Baru-baru. Engkeu nyan, awak nyoe nyan, nyan cit. Meunyoe baru-baru adek, di ateueh nyan ka tuha biôh ayah ih. Ka tuha biôh teuk apak ih. Ka na meucucom padit droe nek ih. Di ateueh nek ih arwah nyoe. Di ateueh arwah nyoe oh hana lé. Nyang ka habéh ha. Jadi kan, panggilan itu seiring waktu berganti dia akan berubah dengan permintaan waktu itu sendiri. Ya kan? Hana tanyoe nyang ubah ka, nyoe awak nyoe nyang ka rasa, nyang dilée watée-watée jameun-jameun dilée abang tahui bak lakoe tanyoe. Jinoe ka ayah ilée pajan teugantoe ayah, ya om. Nah, turi ha. Memang itu bukan direncanakan, keadaan yang merubah panggilan itu. Lagée nyan jih. Saban lagée tanyoe dek jameun. Tanyoe jameun. Jameun tanyoe dilée teuubit-ubit tanyoe teutahôi ngon tanyoe ngon. Jak maén gatok ah. Ngon. Jak maén gari ah. Di ateueh tanyoe biôk jinoe, nyang di baru-baru tanyoe jinoe. Na nyang baru-baru di ateueh tanyoe kon lé ngon. Eh bro. Eh guys. Friend. Jojo. Ka gaya biôk. Nyang baru-baru jinoe kon lé friend, bestie. Eh, lôn bestie, ya, lôn pike peue bestie. Kira kawan akrab, teman dekat. Bestie, friend, bro, guys, ngon sama. Berbeda lafaz satu makna. Nyan jih. Iji walaupun beda, jeuet tapakai bandum, tapi peureulée taingat, bang, na yang berbeda lafaz tapi satu makna, namun tak bisa kita memakai keduanya. Toh, hewan ngon binatang. Binatang nyang keu hewan, hewan nyang keu binatang. Nyoe bék hewan atek ilée boh, bék nyang lam antik ilée. Hewan tanyoe ilée. Hewan, binatang, binatang nyang keu hewan, hewan nyang keu binatang. Tapi hana tapakai bandua, padahai hewan nyang keu binatang, binatang nyang keu hewan. Hana tapakai bandua, bak toh hana tapakai, bak dokto hewan. Ujoe tuka ngon dokto binatang. Seulamat tanyoe, ah. Tatelepon, ah. "Assalamualaikum, Pak." "Waalaikumsalam." "Bapak dokto hewan, Pak?" "Gampông kamoe, Pak, na leumo habéh sakét, Pak. Bisa, Pak, hadir, Pak?" "Insya Allah." Tapi ujoe balek. "Assalamualaikum, Pak." "Waalaikumsalam." "Bapak dokto binatang apa?" Peue seuôt, kureueng haja kah? Padahai binatang nyang keu hewan, hewan nyang keu binatang sama. Pak beda. Itulah, ya. Pandai-pandailah menjaga lisan. Sebab lisan tanyoe saghirul jirmi, azimul jurmi. Kecil bentuknya, tapi besar akibat yang dikeluarkan oleh lidah itu sendiri. Abang, bapak, ibu, tuan bandum dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala, geukheun keu lé Sabit watée nyan, dek. Pakon trok até ta ayah kah ipeungeut lôn? Peungeut pakon, bang? Peugah kah bisu, teukujok saleuem ka seuôt. Peugah kah tulo, bang. Seubeutôi jih ayah kon dipeungeut, bang. Geupeugah lôn lé ayah buta, bang, benar, karena mataku tak pernah kupakai kepada sesuatu yang diharamkan oleh Allah. Geupeugah lôn tulo beutôi, bang, karena geulinyueng hantom lôn deungoe perkataan yang dimurkai oleh Allah. Geupeugah lôn bisu juga demikian, bang. Lidahku tak pernah mengucapkan ucapan yang dimurkai oleh Allah selain daripada membaca Al-Quran dan hadis Nabi. Na cit geupeugah lé ayah lôn lumpuh bunoe, bang. Nyang keu kamoe mèt kah bunoe. Nyang beutôi, bang, geupeugah lôn lumpuh karena jaroe lôn hantom lôn mat nyang geupeuhareuem lé Allah, dan kakiku tak pernah melangkah ke tempat yang dimurkai oleh Allah. Barô keu watée nyan, ibu bapak, Sabit geumbira teukalon geukalon bak muka inong geuh nyan, bak wajah inong. Hana malée Sabit geupeugah watée nyan peue? Istriku cantiknya bagaikan bulan purnama di tengah malam gelap gulita. Lagak dak inong Sabit, bang? Lagak, Teungku, lagak. Dubna lagak ai, Teungku, pokok i kon lagée inong tanyoe. Nyan dong. Inong lôn lagak, Teungku, inong tanyoe kon lagak, bang, lakée meu'ah kakak, lakée meu'ah kakak nyoe deungoe madé inong lôn gura jih buet nyoe. Inong tanyoe kon lagak doh, peucit beudak jih ha lagak. Inong tanyoe, ha, lagak inong tanyoe karena beudak, ha, beudak, ha, lagak. Keubeutulan beudak, ha, iduek bak muka inong tanyoe, maka inong tanyoe lagak. Kon inong tanyoe lagak, beudak, ha, lagak, beudak. Dak bak kaméng iduek lagak jih kaméng. Lakée meu'ah kak, lakée meu'ah kak. Nyoe kon lôn kheun keu awak nyoe kon. Tapi nyang keu nyang keunyataan ni, meunyoe takeuneuk kalon wajah asli inong tanyoe lagak ngon hana lagak, au jok kalon. Watée pajoh bu sawo lam puasa, au jok peurati. Nyan keuh nyan nyang oi inong tanyoe. Teubeudôh éh ha. Jok kalon. Ôk keuribu. Mata kumong. Idong kumang. Mi nyang jeuet ceurungkot inan. Masak meuceulak ada gulé-gulé dan meuminyeuk éh. Ina, inyoe malah beuntuk ida beurau. Dan tanyoe bék tapike inong tanyoe lagée nyan, tanyoe ka timang dak, bang? Lôh ma tanyoe bak kaca na lagée rupa ureuëng. Iji bék tapeubrok inong tanyoe, tanyoe seolah-olah lagak tanyoe. Kan? Iji udeb ma beurade. Iji sesuai jih inong tanyoe model lagée nyoe lakon dan model nyan cit. Ujoe lôh tanyoe. Janggot meusipreuk, bulée idong meutabu. Ujoe kali. Ganya aja. Nah, ya. Tak lama kemudian, ibu bapak, beliau berdua ini hidup dalam keadaan mawaddah warahmah dan sakinah. Hana treb beliau berkeluarga. Allah karuniakan seorang putra kedua mempelai wanita dan laki-laki ini, yaitu seorang putra yang ilmunya memancar ke seluruh dunia, yang dinamakan di kemudian hari Nu'man bin Thabit, yang lazim tersebut jinoe, ibu bapak, Imam Hanafi. pendiri mazhab Hanafi. Pakon Imam Hanafi lahé bak awak nyoe dua? Karena ayah dan ibu Imam Hanafi sama-sama menjaga diri, takut kepada Allah untuk melakukan dosa. Makanya adék-adék nyang gohlom meukawen deh, meunyoe tanyoe tajaga droe tanyoe adék, insya Allah, Allah akan menjaga jodoh kita di kemudian hari. Dan keturunan kita juga akan ikut dijaga oleh Allah. Makanya adék-adék lôn nyang gohlom-gohlom meukawen deh, uroe raya singoh bék lé jak meugaléh-galéh, ha. Oh. Bék lé, ha. Mé lé u Kuala Bubon deh, mé lé keudéh u Blang, bék lé, ha. Nyoe ingat deh, kalau nyang tamé nyan dek kon inong tanyoe, bukan itu yang menjadi istri kita nanti, yakinlah calon istri kita yang disediakan oleh Allah juga sedang dibawa-bawa oleh orang lain. Geuh nyan jih. Mak, oh, tanyoe rasa inong tanyoe calon inong nyang mé-mé dek gob. Ha, meunyoe han bék mé aneuk gob. Geuh nyan jih. Tajaga droe tanyoe, Allah geujaga jodoh tanyoe. Geuh nyan. Yakin keu awak nyoe, ha? Uroe raya nyoe teungoh di WA tanyoe, "Bang, lebaran ni JJ kita, Bang." Jawab SMS, ha, balah ju WA, "Tidak, tidak." "JJ lah kita, Bang, kayak orang-orang ni." Hana payah, di rumoh nyan tanyoe. Lheueh meukawen teungoh, ho keuneuk jak kumé. Bot-bot bijéh kumé kah teungoh, dendang dong kah. Lagèe nyan jih. Ijih tanyoe, dek, meunyoe hana tatem jak, meunyoe hana tatem jak, kon dua boh laba tanyoe. Dua boh. Dua boh. Pertama, tanyoe tajaga droe, Allah geujaga jodoh tanyoe. Yang kedua, hana habéh péng. Oh. Nyoe kon masalah kriet dah, kon masalah kriet. Hana habéh péng tanyoe. Habéh cit péng 700, 800, meusijuta habéh cit, ha. Oh. Nyang tamé ban salot teuma, peue taba, peue oh jih. Pajoh mi dek jeuet cit keunoe. Kèe beumanok na masalah doh hai keunoe. Nyang gohlom piôh bak barang jih biôh, bak silikon nyoe biôh, tamah jih biôh. Nyan tupah seumula mah tanyoe. Cayée, induek jaroe cayée. Sinaleh padit inoe. Sinaleh padit tupah seumula. Inoe na meunaleh. Padit cit. Meuamah. Meuhektar. Ha. Nyoe sijuta meugunca. Meunyoe sijuta padit gunca, sigunca. Sigunca. Rasa lôn meupeuet uroe habéh, ha? Peuet uroe, ha, rasa lôn peuet uroe, ha. Man peuet uroe nyoe gukée nyang tasubée laleuh hom, ha? Mahan ijui. Mumpung leuhop inan. Nyan watée jak ngon jih hana sakét, ha. Woe inan ningok-ngok. Ka habéh péng seumula. Mak tanyoe maté han tajok. Jih pasal, nyoe kon masalah kriet, dek, kon masalah kriet. Nyoe kon kriet. Peue cit? Kalau seandai oh jih inong tanyoe peusijuta nyang lam babah tajok keu jih. Tanyoe inong agam lakoe lebih mementingkan istri dibandingkan diri kita. Tapi takot tanyoe kon nyan. Cinta di awak kawin di urang. Nyoe nyang santiang udeb mau. Paket tanyoe habéh, masa tanyoe habéh, péng tanyoe habéh. Di akhir ujung ceritanya nanti, ketika duduk di pelaminan, dia bersanding dengan orang lain. Oh, ya Allah. Ya, ya, jih tega inan kata, "Teganya dirimu." Oh, tega. Akhirnya adik-adik. Meunyoe inong tanyoe pasai, bahkan dalam agama tanyoe, tanyoe lakoe han geubi kriet bak inong tanyoe. Han geubi kriet bak keuluwarga. Han geubi. Na péng tanyoe 4 juta. Sijuta tajok keu fakir miskin. Teungoh deuk-deuk. Nyoe takirém péng u Palestina sijuta, umpama jih awak memang teungoh meukarat that idéh peureulée péng. Sijuta. Sijuta. Nyang idéh teungoh meukarat jinoe. Kemudian sijuta tajok mak keu prang fisabilillah untuk bantu awak Hamas. Kemudian nyang keulhée untuk memerdekakan budak sijuta. Kemudian nyang sijuta tajok keu keluarga aneuk peurumoh tanyoe di rumoh. Antara peuet amalan toh nyang paleng rayeuk pahala. Lebih besar pahala yang kita berikan uang sejuta kepada keluarga dan anak kita di rumah. Lagée nyoe geukheun lé Nabi. Maka hana peue kriet tanyoe ngon keuluwarga. Tanyoe lakoe nyoe, bang, ladang amal tanyoe nyang keu rumoh tangga tanyoe, bang. Sineuk tijôh reuôh tamumita geunilai ibadah di hadapan Allah untuk tapeuudép aneuk dan peurumoh tanyoe di rumoh. Nyan. Bak na siteungoh lakoe kriet, oh na, na. Dompet ho ijak imé. Trok lam kama manoe imé dompet, mangkon iéh, ha. Kali gamen manyok, oh. Kadang-kadang hana salah cit imé. Pantang meudieng teuma dompet inan. Kartu-kartu vaksin diteubiet lé paki cara dikeurajeuen. Meunan toh salah teungku, bapak kuteupeue awak nyoe lam rumoh awak nyoe. Aduh, oi lôn na. Tapi nyang peureulée tanyoe, tanyoe han geubi kriet ngon keuluwarga. Padit ramé ureuëng inong hana yakin keu tanyoe lakoe dan tanyoe lakoe hana peucaya bak inong. Pakon? Karena kriet. Inong hana yakin lé bak tanyoe hana péng, tanyoe pih hana yakin lé bak inong nyang tajok péng. Kalau tanyoe ka tameukawen adék nyoe, untuk adék-adék lôn ilée. Untuk adék-adék lé ban meukawen dék, untuk bapak-bapak hana sie awak nyoe leubeh peungalaman ketimbang lôn tuan. Ingat dék, kalau tanyoe ka meukeuluwarga, nyang paleng toe ngon tanyoe udeb lam rumoh tangga nyang keu inong tanyoe. Meunyoe bak inong hana bisa tapeucaya lé, bak soe nyang harus kita percayakan dalam rumah tangga kita? Nyoe ingat ah. Tanyoe lagée nyan cit kakak ibu. Keu peucaya? Nyoe hana tak siblah malah nyoe ban dua blah. Lagée nyan cit. Sabab na pakon inong hana yakin lé bak tanyoe lakoe. Kayém tapeungeut. Na péng 100 na ayah hai, hana. Kadang-kadang inong tanyoe sigohlom ilakée péng kali ipeuriksa dompet tanyoe. Ceureudek awak ah. Nyoe kali ipeuriksa, nyoe liga, nyoe jok lakée. Ayah hai. Peureulée péng 100, na péng 100 ayah, mapak péng. Hana péng. Baru ibuka rahsia tu. Nyang lôn kalon lam dompet, hana le tak.